أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، إسلام دينك سلام سورجك أهل ورنجك تحيان تي أمها أخونا أختنا تحية كرن سلام كرن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمها أخونا أختنا أوليوداك النوان فدان ميريك من احتفالك جمعية السلفك مبدلو من نموس مبدلو مگه ماغندا مدو اتشبندمو كوريغا تي أمها أخونا أختن كبان نهاية دكمك جمعة معفن بيدن جه فرطما كمكي وسارا جسابون ألغون منجه مي احتفالو فشون وقت كلك لسكولن جهونكم نموس إكموغا ألغون منجه عذرهم ألغون من كبان بيروا بايفس أبوي ديونا كمكي ألغون من عزم كوجن تبي خاصة كو رمضان موجة تريجا ألغون منجه مفدا إهن درسك نوتا درستك بيفوما نمس رمضان ما هو ألغون منجه ترين ميكموغا إم بدن حركات تريوا بين أخون ورب بدن مشغول و تفات حركاته وأولنجو موجة سوبم مفدا فرصة ألغون منا نولبني بما مي دكان تكتكا نهاية أمها أخونا أختن كبان ما فنجد ميري قالون منجه موضوع كي توحيد سنة تبي فنن أولي وداعن نوان فدان سوبكي تبي فنن كورون إعلان تكا إنغون توغا وني ميكم بيان كوريفا موضوع وني كندلي إنغفا موضوع كي هم كوري رجوس موضوع سوبكي لا إله إلا الله محمد رسول الله مي دكلمة كي هم توحيد سنة ميه كفهرجا سؤال كفانة كيف كم باي ميها جنان تكرارك توحيد سنة نوت لا إله إلا الله نوت إسلامي عقيدة جواهك مدكن تدق أقول من أمازكي إلهي تربيتك بيان كدبافا ونيوسجي ehembekin Allah subhanahu wa ta'ala rasul kamagen fonovunu
ಫೊನುವೆವಿ ಎಮ್ಮೆಹಾ ರಸೂಲುನ್ನ ಫೊನುವೆವಿ ಎಮ್ಮೆಹಾ ನಬಿಯುಂಗೆ ಮನ್ಹಜಕ್ಕಮುಗಾ ಎಫಾವನಿ ಫುರತಮ ಬಯಗ್ಗೆ ತೆರೆಗ ತೌಹೀದ್ ಕಾಯಿಮ್ ಕುರೆವು ಸೌಬಕಿ ಎಬೆಗ್ಗೆ ಹಿತ್ತೌಗಾ ತೌಹೀದ್ಗೆ ಅಕೀದಾ ಅಶಗೆಫಾ ನುವಾನಮ ಎಬೆಗ್ಗೆ ಮಚ್ಚ ಶರೀಯತಿನ್ ಅವಮುಗ ಸೌಬುನ್ ಕುರಾನ್ ಎವ್ವೆಸ್ ಮಂಫಾಎನ್ ನೋನ್ನ ದುನಿಯೆ ಕಂಕೊಳ್ತಕು ಮಿಯದು ಫೆನ್ನ ಮುಂದಾ ಹಕೀಗತ ಕೀವೆಸ್ ಮಿ ಎಬೆಗ್ಗೆ ತೌಹೀದ್ ಎಬೆಗ್ಗೆ ಅಕೀದಾ ಹರುದನಾ ನೋಮುಗ ಸೌಬುನ್ ಎಬಾಮಿಯುಂಗೆ ತೆರೆಗ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಾಲಾ ಬಾವಾಲವ್ವಾಫವ ಶರೀಯತನ್ ಅಮಲ್ ನುಕುರವೆನಿ ರಸೂಲ್ ಬೇಕಲುಂಗೆ ಎಮ್ಮೆ ಫುರ್ತಮ ರಸೂಲ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಾಲಾ ಎಮ್ಮೆ ಫುರ್ತಮ ರಿಸಾಲತಾಗೆನ್ ಫನುವಿ ರಸೂಲ ನೂಹು ಅಲೈಹಿಸ್ಸಲಾಂ ekade gafan mi tawhid gowalewmuga nuwasate gafan sa saharu heda kurevi mihadi gu muddate ga ekade gafan heda kurevi kiwegemba sawbaki mistakun ekan qabul nu kurevu ekade gafan gowalewma mistakun ijaba nudinu sawbaki mi aqida en ijaba nudifinama tawhid kaliman iman nuwejjenama ebege terega shariatu ge benu menne Allah taala wahi kurawani ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما أما كشورون تيمان الله نوح عليه السلام نوح جفان فنوفيمه إكده جفان قوم جميعه كاريا إكده جفان إبامي هنا دعوة دفومجا إنهاس أهر همنوه باقي فنسا سهر وندين هنبيه ما نكى نوسته فنسا سهر وندين مي دعوتوجا دمي هنبيه الله سبحانه وتعالى أهرمنجي مي أمتك متشر درما كربا باوالفي كيرت كلام فل كيرت قرآن الفرقان باوالف مغا تيوي سهارو جي مدة ديا إيجي ترين برابر تير أهرو مكة هيدا وجن ديا تير أهرو مولينهم بيان كربا فوني توحيد جي بودتي مسألة efahu ekamuge macca mistakun lebigen awmaaku shariatuge ayata baawalevumun mistakun wagutun amal kura be ekamuga wegen diekami tebefun reya dual adahmunda haqiqettake efahu gaves vetwede diha ahar madina ga diha aharuge terega ves Allah subhanahu wa ta'ala tawhiduge ayata di medukenu menneti baawalevum ಶರೀಯತುಗೆ ವಾಹಕ ಬಯಾನ್ ಕುರಮುಗೆ ಹುರಿಹ ಆಯತಕ್ಕೆ ಹಾಲಗೊತಕ ನಿಮ್ಮವಾಲವಾಫವನಿ ನುವತ ಫಟ್ಟವಾಫವನಿ ನುವತ ಮೆದುದರೆಗ ಬಯಾನ್ ಕುರವಾಫವನಿ ತೌಹೀದ್ ಬುನವೆ ಗೊತುಂ ಕೀರಿತು ಕುರ್ಆನುಗ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಾಲಾ ಎಮ್ಮೆ ಫಹಂ ಬಾವಾಲೆವಿ ಆಯತುಗ ತೌಹೀದುಗೆ ವರುಗದ ಎಂಗೊಮೆ ಅಂಗವಾಫವೆ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಾಲಾ ವಹಿ ಕುರವನಿ ವತ್ತಖೂ ಯೌಮನ್ ತುರ್ಜഊನ ಫೀಹಿ ಇಲಲ್ಲಾಹ್ ಥುಮ್ಮ ತುವಫಾ ಕುಲ್ಲು ನಫ್ಸಿನ್ ಮಾ ಕಸಬತ್ ವಹುಂ ಲಾ ಯುظ್ಲಮೂನ್ ತಬಾಮಿಹುಂ ಎದುವಹೆಗ್ಗ ಅಲ್ಲಾಹು ತಾಲಾಗ ಹದ್ರತ ರುಜುವ ಕುರವೇನೆ ರಬ್ಬುಲ್ ಆಲಮೀನ್ ಎಕ್ಕವಂತ ಇಲಾಹುಗ ಹದ್ರತ ರುಜುವ ಕುರವೇನೆ ದುಹಕ ಬಿರುವೆತಿವೆ ರಕ್ಕಾತರಿ ವಾಶಿ ಅದಿ ಕೊಮ್ಮೆ ನಫ್ಸಕಮ್ಮೆ ಎ ನಫ್ಸೆ ಕುಳ ಕಮೆಗ್ಗ ಜಜಾ ಎವ್ವೆಸ್ ಉನಿ ಕುರವು ಮೆನ್ನತಿ ಅನಿಯಾವರಿವೆ ಒಡಿಗೆನ್ನೋ ಮೆನ್ನತಿ ಅಲ್ಲಾಹು ತಾಲಾ ದೆವ್ವವಾನೆ ಅದಿ ಮಿ ಇಲು ಮುಂಗನುಮಕಿ ಲಾಜಿಮ್ ಕಮೆ ಮಿ ನೇಂಗೆ ನಮ್ಮ ಶರೀಯತುಕುಂ ಕುರಾನೆ ಮಂಫಾಯಕ್ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಕುರಿಗಾ ದೆನ್ನೆ ಫದಾನ್ ನೋನ್ನಾನ್ ಎಹಮ್ಮೆಗೆಂ mi hagige danna Allah taala emme boda ma'rifa kurave tawhid emme rangala danna tawhiduge ahulu werin kamugawi nabi be kanum wegen di Allah taala kiyamam vumuga amal kuravumuga shari'e gaim kuravumuga emme warugada mihun kamuga eyafahu e nabi be kanunge warta werin kamuga wegen di ilum werin vi ege fahatun mi tatbiq kuravi be kanun kamuga migotun mi tawhid Allah taala ma'rifa kuramuga haqiqen emme bodan engi wadagen wa bekalunga terega Ibrahim alayhi salam abul anbiya himeni wadagannawa ekade gafan jabbar weriye kurimati jahil ummatege terega gini kanna mi haqiqen engi wadagen tedu wadagen nabi adi yofo ebami kurimati ga ekani maagani thabit wadagen nabi natija gotun khud Ibrahim alayhi salam ekani wegen di ummatekamuga inna Ibrahim kana ummah إبراهيم عليه السلام وداع النبي جني كنيا أمتي كمغا سوبكي مي توحيد معرفة كرم الله تعالى ولون فينو مي كتن هوريها نبي بيكلم بس يفهو إنسانونك صاحبا إنساننا جنينك صاحبا إمها مخلوق تونك صاحبا إم مان إنسانا كويت النبي صلى الله عليه وسلم بجندي إم تقوى وري الله تعالى إم بيروتي وفراك كمغا سوبكي الله تعالى معرفة كرم توحيد إنجا وداعتون ولون في لافاون
wima mi hagige nenge bayege meduga Allah taala ge shariatakun adi ehmes faratakun hingan ule qanunakun qur'ane manfae nonnan wima mirege mawdu'a algon menge sheikh tanden algon menna tauhida sunnata demedugawa warugada guluma adi tauhiduge tafatu baataka behegutun kommeswarege tafsili malumat kole devuma midannawani algon menga akh الشيخ آدم شميمة إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن خير الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة الضلالة في النار أما بعد ألغن منك لومة فينا كم إتشكي إيجي خالق وانت إيجي very فرات الدليل كرايتش دون ألفان هوري كما الدليل كرا فدا هور مسألة الدليل كرا فدا نوات سحراغا دتركر من دامي هنا دوني أدهيتم فينمو فين هوري كان أنجاد فدا أدتكاي بين إيروهندا تاري أدريدوا تكرارو كائنات غاوا هريها مخلوق دليل قراني اتكتي غيري رس كلانغ وديگم واك اي تعدد منوا باورين تكنوا اي هريها كمين هنگوا ام فرات واكمگه هككه اي هريها اتچكون دليل لبني ايگه اكوانت خالق وانت الله سبحانه وتعالى ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر الله سبحانه وتعالى اكوانت كمگه هكيتوگه تريگا وي باور كنتتن ايگه تريگا ريدوا تكرارو إيروهندا تاريتبه أديوس مي كائنات غاوا كم مخلوقك الله سبحانه وتعالى اكوانت كما دليل كرا حكه එගොතුන් මිහුරිහා එච්චෙවස් එතකෙතීගේ වෙරිරස් කලාංගේ කුලදුම්වන්තකමා ගද කීර්තිවන්තකමා ඒ ඉලාහුගේ කන්ට්‍රෝල් මුලි කායිනාත වාකම දලීල් කුරේ හම ඉෆදා එන් කොම්මෙ එච්චෙවස් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ මතිවරිවන්තකමා ඒ ඉලාහුගේ රීතිකමා ඒ ඉලාහුගේ බොඩුකමා හයිබවන්තකමා දලීල් කුරේ එම්මෙහා රීති සිෆතකුන් සිෆලිබ්ගෙම්වා කලාංගේ කම දලීල් කුරේ හම ඉෆදා خاصكو ميهوريها اجبس هكيوي الله سبحانه وتعالى رسكم فلو فيوا اهن ابس فراتكن الوكن نكورينكم مي حتى الله سبحانه وتعالى اكونتكم دليل الهه ربوبيه وانتكم دليل ربوبيه غا اله اكونتكم الوهيه غا اله اكونتكم اسماء صفات غا اله اكونتكم الله سبحانه وتعالى وحيك ربني
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. الله أكبر. إلهي حيبة وانتك الله كلدو وانتك ما إلهه ماتيري وانتك كيرت القرآن إمي آية هدمي ميغوتان إلهه هيكتك ماتيري وانتك دنيا هوري هادي مالكم فنن إبوي أدي كيرت القرآن بودو باين الله سبحانه وتعالى باوالبا فوني إلهه إكو وانتك ما كلدو وانتك ما غد كيرت وانتك أنغادين متك بندين متك إله وهي كربني إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام هم كشورون تيبامي هنگ رب تيبامي هنگ ويري رسكلانگ تيبامي هن لكان دوا بون دوا رزق دوا تيبامي هنگ ملك ويري إله إكلانگ إي أرتكا بنتن هدوه تريغا وفدوي رسكلانگ ثم استوى على العرش يفهوغ عرشين استواء وديگن يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا يفهوغ الله سبحانه وتعالى مريدوا إكتي أنكتيغ فهتون استقرار واغوي من نظام لببي ألا له الأمر ألا له الخلق والأمر دناشي إكلانجي أنشي وني هوريها خلق تك ملك وجه وفدهما مخلوقونج ملك وري فراتكي إكلانجي والأمر أديكيتو شريعة باوالهما قانون تنفيذ قانون تن إنجوما دنيا هوريها كم تدبير كروا هنجوم ملك وجم وني هميكني الله سبحانه وتعالى تبارك الله رب العالمين عالم توغبر رسكلانج بركات وما وماتير وجم مي ألوغن من ألوكن كورا الله سبحانه وتعالى كذاك وهي كروني عن آياتك الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل هوريها اتشك خالق وانت إلهك الله ہے هوريها اتشك ابس استثناء كانوا ذا هوريها اتشك خالق وانت فراتك الله سبحانه وتعالى وهو على كل شيء وكيل ادي اكلانگي هوريها اتشك ويري فرا هوريها اتشك مچ بار ويري ودگم وا فرا هوريها اتشك كنترول كروا فرا هوريها اتش بلهٹ وا فرا اي الله سبحانه وتعالى اي الهوge ماتيوريكما فريهمكما ريوتيكم وسي إلههم توحيد كتريغا بيان كرو එහෙනි මිහා ෆුරිහම කලාංගේ මිහා ෆුරිහම ඉලාහෙ කිහා රීති වානතෝ කිහා ෆුරිහම වානතෝ එම්මෙහා රිවති ඉස්ම ෆොල්තක එම්මෙහා රිවති සිෆ ෆොල්තක කුන් ඒ ඉලාහු සීනත් තෙරිය වඩිගෙම්වේ වලිල්ලාහිල් අස්මාඋල් හුස්නා ෆදුඋහු බිහා අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ෂවනි එම්මෙහා රිවති ඉස්ම ෆොල්තක එම්මෙහා රිවති සිෆ ෆොල්තක තියබෑමි හුන් ඉස්ම ෆොල්තක සිෆ ෆොල්තක ඒ ඉස්ම ෆොල්තකුන් ඒ කලාංගේ දන්නවාෂ أي الله سبحانه وتعالى يكي رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث في القرآن إن الله جميل يحب الجمال الله سبحانه وتعالى كي ريتي فرات الله سبحانه وتعالى ريتي فرات أدي كلام ريتي كما اللو بقرآن مي جيترا مي هريها كمج حقيقي نتيجة كي كباتو الله سبحانه وتعالى كي حدوا جنگلوبا ملك وري فراكم بيتيب إلهك إمها ربتي صفتكم صفة لبجنبا هريها حمدا ثناء حق وجنبا فراكم بيتيب هم يكن إله ألكم خاص كر ألكن من آدم كدارينا جنين كترين جنا بايك إله ألكن نكورين نمايس أدي إله كيكوانت كمان إبس نوي نمايس الله سبحانه وتعالى مي ده مخلوق فيها إهن هريها إتش إله كيامن به إله كتسبيح بيان كره إله كإكوان تكم بيان كره وإن من شيء إلا يسبح بحمده إبس إتشنوه الله سبحانه وتعالى كتسبيح نكيا إله كإكوان تكم كتسبيح نكيا كلام حمد نكرا إبس إتشنوه آدم كدارينا جنين مي إله إمّ بدن ورديكم بعد مخلوق
ميد مخلوق الله سبحانه وتعالى خاصة التكليف جسوا وفد بيبس إنما شكن الله سبحانه وتعالى إكوان تكما آدم قدري نوت جني هيك ندين نموس أي إله جه إكوان تكما شا إله جه قدكيرتي وان تكما زرق من ورس آبن هوري كمنو إله كان يبس جلو من هوري كمنو رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث فلو قربا فوا حديث فلو قابه إمها إنسينا جني إم تقوى وري صالح ألوري ميها جه قطبي نموس الله سبحانه وتعالى ملكية كذرج من برس يترون كره هم يفدا إمها إنسينا جنين دنيا جاهري إم نبا فاجر فاسق كافر ميها جوتبي نموس الله سبحانه وتعالى لا ينقص من ملكه شيئا الله سبحانه وتعالى ملكية ذرج من برس وننوي هافري هم إله الله سبحانه وتعالى إله جه إكوان تكمن هيك دباني دين كاكو جه هيك تبينهم بني الله سبحانه وتعالى إله جه إكوان تكمن هيك يودي جنوا إله جه مقرب ملائكة بيكلون إله جه إكوان تكمن هيك يودي جنوا أدي الله سبحانه وتعالى جه على تكون كره علم ورين كره حق جه ثابت وتبوا حق جه إنصاف جه تبوا علم ورين بس إله جه إكوان تكمن هيك مي هيك بس الله سبحانه وتعالى إله جه فتوجا بيان كربا فوي حساب إله جه إكوان تكمن هيك بهفوده يتروج بين ونو وكفى بالله شهيدا الله فوده هيك بهكا الله سبحانه وتعالى وحي كربني شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط الله سبحانه وتعالى هيكي وديغن وافيه إله جه إكوان تكم أدي ملائكة بيكلنا حق جه ثابت وتبوا علم ورين إله جه إكوان تكم هيكي دبّا آده ميجي إتورا شكّنّي إنسينا جنّين جه تريجا فاسق فاجر نبا ميهم جينا نمويس إيه تريجا تقوى برصالح ميهم بستبين أي آدم جه دارين كره كومبايتو إنسانون جه ترين كومبايتو إنسانون ترينا جنين تريجوا إم بدي وريني بدي جاهل ورين ويسنو جاهل ورين أولي الألباب أولي الأبصار أولي النهى ويسنو جاهل ورين بدي جاهل ورين إباميهم الله سبحانه وتعالى إكوان تكما كلادوم وان تكما هكيواميهم إيه تريجا ألقون من إم دبّجم ويتو بالنجهين الله سبحانه وتعالى وحي كربني إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار الله أكبر الله سبحانه وتعالى إكو أنت كمان هيك ده إله ألوك كره بدي ويل وحي كرباني هم كشوارون أودتكا بنتان وفدومغا واختلاف الليل والنهار ريدوا تكرار ومغا لآيات لأولي الألباب بيسنومغا هلورين بديغا هلورين هيك تكبي الله سبحانه وتعالى إكو أنت كم إبامي هنكي يكون كهلا مي هنتو بدي بري كبيني كهينتو نوت الله سبحانه وتعالى تعريف كربا فميبا بدي برينج تري غواني كومبايتو وحي كرباني أنين آياتوغا الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم إبامي هنكي الله سبحانه وتعالى هندمكو ذكر كرامي هن إلهك إكوانت كمان هكذا هن إلهك توحيد قائم كرامي هن كلتي بجنبها حالوغا إشين دجنبها حالوغا أشوا بجنبها حالوغا مولي حياتوغا مولي ديرولومغا إبيهم الله سبحانه وتعالى ذكر كره إله هندم كره إلهك إكوانت كمان توحيد كمتيجا قائم وتبر أدي إبامي هن ويسنوما ذكر كرما فكر كرمون إبامي هن عبرة لبه هم بما إبامي هن الله سبحانه وتعالى في واهم فراتك على كنكره إبامي هن دنوني كيجتو ربنا ما خلقت هذا باطلا هدوا بدكره بإله يبرس كلانج مي أودتكا بين أدي مكائنات كا مي بحريها إتشين وفدوا فمني بيكار كوشن نونه
subhanaka faqina adhaban nar algon men emburi mitan nimigen e ilahu hadrat daanche ekan ebami huna visne ehembi mai ebami hun dua korani subhanaka faqina adhaban nar ibaras kalange huriha aibakum hustahiru egembe iba alamen salame kurabwashe narakaga adhab ei tauhid ga hulwerin ei visnum ga hulwerin ebami hun allah subhanahu wa ta'ala ekkawwantakama kuladumwantakama hekide ebami huna hekkekkamuga fude ebami hunge visnuma fikuru kurumun ebami hunan inge allah subhanahu wa ta'ala insina jinni ufaddawa famiwani adimi udutaka bin ufaddawa famiwani bekaru gotegga nunka mi warabbodu hikmategga allah subhanahu wa ta'ala ufaddawa fawa taketika ehmi mai ebami hunge buna rabbana ma khalaqta hadha batila hadwa badkurvi ilahi iba ilahu mitan ufaddawi batil kushen nune allah subhanahu wa ta'ala mikam bayan korwa wahi korwani وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا الله سبحانه وتعالى أداي بين وفدوي باطل قتجن نونه أي كافرونج ويسنومه أي كافرونج خياله بسالك مؤمنك بديك أهل وريك مي دنياك أجاب تبلاف دنياك مي كائناتك مخلوق تبلاف كانوا بنان مي عمله واكمك mi hada riti molu echcheke ekamaku ufeddei faratan inkaru no qur'an dhalika dhannu alladhina kafaru ei kafarunge khiyal ebami hunan hiwago ekamaku mu'minun nan ingena allah anen ayatu ga wahi kurabani wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma la'ibin ma khalaqnahuma illa bil haqq walakin aktharahum la ya'lamun timan allah mi bin udai bin nufaddaw me kuliwarek gotuga kuleechek gotuga ei kafarunge khiyal ebami hunan hiwani mitanuga aharmen naki maja kolla ufa kolla kuliwaru kuleda disco ya gosla nashada lavakiyala maja kollan wettaneke mi kulen wettaneke mahama ekani mubarak bawali mani muni komme kamek gaves ei dhalika dhannu alladhina kafaru kafarunge khiyal kafarunge buddhi mu'minunge buddhiyenno mu'minunge visnumenno ebami hunan inge allah subhanahu wa ta'ala me udutaka bin ufeddevi ebami hunge amilla nafsu ufeddevi kuliwarekkama nunka batil kon nunka walakin aktharahum la ya'lamun wallahu wahi korbani ginami hunakan nenge eheki algon mennan ebo fene ginabe kan nuisne ginabe kan nenge ginami hun hi kurani mi kuliwara majallan wettane ehnamois mi haqqattaka allah ufeddevi tan kobato ya haqqaki ei allah subhanahu wa ta'ala ge ikkawanta ei ilahu ge ikkawanta kaman hekidi ei ilahan alukan kurun ei ilahu fiwa alukan kurbe hen huriha farataka kafaru ei haqqaki mi haqqattaka allah subhanahu wa ta'ala adam ge darin ufeddevi jinnin ufeddevi insin ufeddevi udtaka bin ufeddevi irtu handa taritan ufeddevi etakecce sajida qura kanno adi emmeha makhluq tan ufeddevi adam ge darinna ibratakattaka allah fiwa hem farataka alukan qura kanno hama ekani ibratakattaka ekamaku allah subhanahu wa ta'ala alugon me mi ufeddevi maqsadu danna mihun ilmu werin buddhige ahlu werin visnumuge ahlu werin eba mihun ei haqiqatuge ufeddumuge maqsadu dane daskon en amalu kurami allah subhanahu wa ta'ala waras sarihako waras safko adamuge darinna jinnin ufeddevi maqsadu bayan kurba angaba faygo algon menna ghafil we handumannati ulena goten nengi gen ule kan nujehe allah subhanahu wa ta'ala waras sarihako bayan kurba faybo ei kainatuge mihira allah ge kuladum wantaka e ilahu ge makhluqun tabala e visna fikur koggem wes ilahan iman wan nenge mihunna e hawar buddhiye wes netijia emme kudawegen ufedde maqsad bunima bayan koddinima engima den ingen ehbim allah subhanahu wa ta'ala azaluga adam ge darin ufeddum ge kuriga e ilahu ge hadratan e huriha emmen ufaddawa hadir kurabba allah subhanahu wa ta'ala ge ikkawantaka man heki kure alastu bi rabbikum qalu bala allah wahi kurban timan allah tibami hunge ikkawanta rabbunun hayye ebami hun jawab din iqraru ibaswi bala nuneke adikiyen hey baraskalange ikkawanta ilahaki ehenna mois handanneti handumanneti ko
farwa kudako ghafil wane tive nuni ifad bay kulene tive Allah subhanahu wa ta'ala ekam bayan kurwa angawani وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين صدق الله Allah subhanahu wa ta'ala ge alutakum ubedde maqsad bayan kurabani aswa kirte Qur'an wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun timan Allah insina jinnin de makhluq nufadawme illa liya'budun timan Allah ikkawantak timan Allah alukan kurmatta kamenu ilmu warin vidalwani illa liya'budun ge manai illa liyuwahhidun Allahu ekkawantakon e ilahan alukan kurme ei ege maanayki alugon men ituru wazifaen ebetto e ilahu alugon men beenum wa huriha kame devva konkame to alugon men beenum wani alugon men diriti ben beenum wani alugon men dirulumuga kaaboy hedam beenum wani alugon men duniyega arama ufavis beenum ve mihen gos ආදමුගේ දරින් එම්මෙන් එව්වගෙන් විස්නා ගුණ අදදු කබ්බල කෝචෙත්තෝ ඉන්සානුන බේනුම් වනි මි දුනියේග දිරි උලෙන් විස්නා ෆිකුරු කෆ බුනේ බද මිවෙනි එච්චෙන් නෙතේ මිතාක අල්ලාහු අක්බර් ව ඉන් තඋද්දු නිඅමතල්ලාහි ලා තුහ්සුහා තියබා මිහුන් එම්මෙන් එව්වගෙන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ නියමත ගුණ අදදු කුරි ලා තුහ්සුහා ඒ අදදෙන් නුකුරවෙන් එගොතකි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ආදමුගේ දරින බේනුම් වා එච්චසවුර ඉතුරු මි දුනියේමති ගහ දෙව්වා ege natija mi fennani insanun kuriyara mundawaru insanun fasihataka ufala aram libena gwettan hode mundale ginaka ekamako Allah subhanahu wa ta'ala mi huriha ni'mat ad-dawwab adam ge daringe kiba medani emme kamaka konkame ekalange alukan kuran wahi kurabani ma uridu minhum min rizq wama uridu an yut'imun timan Allah mi ba mi hunga kiba nedeme timan Allah devwakash timan Allah rizq devwakash timan Allah kande kar inna Allah huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin adikiye Allah subhanahu wa ta'ala eye tiyabami na rizq devva adi huriha ecche devva gada kirtiwanta farataki Allah subhanahu wa ta'ala mi huriha ecche devva fa insanu ge bodu galwa fa miyoti oi wazifa yaki ekalange ekkawanta ko ekalange alukan kurum ehmi Allah subhanahu wa ta'ala imme fortamanum feshigen rasul be kalunge silsila fonu wa kanu fattawa ehnamois adam alayhi salam fahuga etan ahartake vetuwe die fahu insinna jinni khassa ko shaytana insana ge adu insanu ge bodav wadege Allah subhanahu wa ta'ala shariku kurumge nuba bid'a feshi ehen kamun Allah subhanahu wa ta'ala ilahu ge wa'da eggota ආදම්ගේ දරින් හඳාන්නේති මග්ෆරද මුන් දාතිවේ දානතිවේ එබෑමි හුනන් හඳුම කොද්දින මට්ටක බාතිලුගේ තරෙන් හක් ගන්න නිරුව මට්ටක තෞහීදුගේ දරුස් දෙව්ව මට්ටක රසූල් බේකලුන්ගේ සිල්සිලා ෆොනුව මට්ටක ෆෙට්ටෙවි අදි ඉලාහුගේ ෆෙත්තක ඉලාහි හුකුම් තබ්බාවා ලබ්බම් ෆෙට්ටෙවි ඒගොතුන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ෆොනුවි රසූල් බේකලුනා නබී බේකලුන්ගේ ඛබර්ත නූනි එබේ ෆුලුන්ගේ දාවතා එබේ ෆුලුන්ගේ කවමුගේ gawma demeduga hinge hadisata war tafsir ko kite Qur'an ga dhikr kurabba fa Allah subhanahu wa ta'ala emme fortama mi ummata emme fortama insanun ge gata fonu vi nuh alayhi salam walaqad arsalna nuhan ila qaumihi Allah subhanahu wa ta'ala nuh alayhi salam kale fanu ge qauma fonu ve kon kam kattakat kon da'waten hawal kurabba fa فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ekaleege faanu wadagen devi da'wataki vidalwani ya qaum e gawmage mistakunne i'budallah allahun alkan qurash ma lakum min ilahin ghayru tiba mi hunakan ekalange fiyawa ilahakun we nuh alayhi salam ge da'wat yafahuga wa ila adin akhahum huda adu bagage mihun anikka ves shirku ge kantatta feshumun e ilaha alkan kurumuga makaru hadam feshumun nuwata eti gadbadukun ege ikhlas terikan gelluwalumun Allah subhanahu wa ta'ala
hud alayhi salam fonuwani aadu baagaage mihunge gata ekalege faanu wadagen devi dawatiki ko bata ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruh e gawmge mistakunne tiyabami hun allahan alkan kurashe e kalange fiwati yabami hun ilaha kunwe anikka eya vidigen ege fahun allah subhanahu wa ta'ala wa ila thamud akhahum salih alayhi salam fanu nabi kamagen rasul kamagen thamud baagage mihunge gal e kalange faanu wadagen devi dawatiki ko bata faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruh e gawmuge mistakunne allah ekkawantakon alkan kurashe tiyabami hunay kalange fiwa ilaha kunuwe hamay fada shuaib alayhi salam rasul kamagen allah subhanahu wa ta'ala funuwani wa ila madyana akhahum shuaiba madyanuge ahulwaringe gata shuaib alayhi salam rasul kama nabi kamagen funuwe kon da'wat ad-difato qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruh ekaleg fan wadagen devi dawata kiwes e gawmuge mistakunne allah ekkawantakon ekalange alkan kurash tiyabami hun ekalange fiwa ilaha kunwe subhanallah hada bodu dawatike huri ha rasul bekalna nabi bekalunge id dawate hembe rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis ful qur'an emme ha rasul bekalna nabi bekalunge millataki em millataki ei id dawate tauhid ge dawate adi minum ves waragina rasul bekaluna nabi bekalun allah subhanahu wa ta'ala fonuwa fave e huri ha bekalunge da'wata ki ves tauhid ge da'wat allah ge ekkawantakam ge da'wat kirti qur'an ge allah subhanahu wa ta'ala mikan anikka ves turang angawa bayan korwa wahi korwani walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu allaha wajtanibu at-taghut walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula timan allah huriha ummatek gaves rasul bekalum fonuvim evves ummate evves millate rasul bekalum nufonuwa allah subhanahu wa ta'ala ne kumme millataka kumme ummataka allah subhanahu wa ta'ala rasul bekalum nabi bekalum fonuvi kun da'wat ad-dawafata kurige da'wat nuh alayhi salam ge da'wat hud alayhi salam ge da'wat salih alayhi salam ge da'wat شعيب عليه السلام دعوة الدعوة وهي كرفني أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت الله نلقن كراش هم يكني الله نلقن كراش أدي الله فيها نلقن كربه وريها فراتككم دروه ديواش وريها فراتك كافر واش وريها فراتكم إكبا واش أي دعوة إما فهم الله سبحانه وتعالى uriha rasul bekalunge khatam kurabba ebe fulunge silsila nimme umattaka ei qiyama kari uma gulige emme fahuge nabiyya emme fahuge rasula funuwa fawa maqsad wes warasaf ko kirti qur'anun inge islami tarikhun inge ekan allah subhanahu wa ta'ala warasariha ko bayan kurabani rasulullah sallallahu alaihi wasallam rasul kamagen nabi kamagen wadagen nivi kum fada haleg gato kum fada halatek gato kum fada wagutek gato algon mena waras saaf kon ige rasul sallallahu alaihi wasallam emme kari nabiyaki rasulaki isa alaihi salam ekaleg faanuge kuriga allah subhanahu wa ta'ala etar nabi bekalune fonuve ege terega emme kari kovwa rasul bekalaki musa alaihi salam mi huriha befulunges da'wataki allah ekkawantakon alukan kuruma ekalang fiwa ehem farata alukan nukuru ehen namois musa alayhi salam fahuga bani israil mihu uzair alayhi salam allah ge darikale ke bune allah shariku ko isa alayhi salam nabi kamage rasul kamage fanuve allah ge ekkawantakam da'watu devwa ya fahuga isa alayhi salam udang ufullewima nasara magfuraduni isa alayhi salam ki allah ge darikale kam hadaf dembalama hinga arabinge haloti kihinat arabinna allah subhanahu wa ta'ala ibrahim alayhi salam ismail alayhi salam ge da'wat dev ibrahim alayhi salam adi ismail alayhi salam tauhiduga emme warugade gwalevi
rasul be kalunge terege himene ad ibrahim alayhis salam ki ulul azm ge rasul be kalekkam singe ehen namois arabi ibrahim alayhis salam ismail alayhis salam ge dawatu handu maneti kof e handu maneti ko bid'a khurafatu ge terang eba mi hum wannam fishi ediya gotak gos emme fahum emme ha rasul be kalunna nabi be kalunna ma solihunna taqwa verinna adives tafatu mis mi hunge photo taka suratan hadage allah spiyawa alukan koreve farattakin hedi kufuru ge kanu andiri ge terabettu tauhid gelluni allah ge ekkawantakan handumanetuni tauhid gelluni demwani kihinettu tauhid gelluni ma huriha echediyai tauhid anuda evves taqwaen evves heyokamen evves molukamen nuwe ehemwima tibefulun nan ingiwada gannawana rasulullah sallallahu alaihi wasallam rasul kamage nabi kamage fonu viruga makka ge mihunnaki allah subhanahu wa ta'ala qabulun qurabayto nu eba mihunnaki allah qabul qurabay allah subhanahu wa ta'ala ke eba mihunge veriras kalange kamuga dawas qurabay gefuluge arihuga ulebay gefuluge tawaf is qurabay allah ge haraman ihtiramu is qurabay adi dawayaki ibrahim alayhi salam ismail alayhi salam ge dimmati ge timam memitim tauhid gellifa ehim bayengi huri tawaf kure hajj kure adives ehen hibawaru heyokanta takkure sadaqa kure faqirun nakande hajj weringe khidmat kure mi islam dinu ge amal take nunto mi huri ha kamet kuri ehen namoes tauhid mugurich tauhid nei ehim bima den natija ek waanago visnawa eba mi hunge terega amano mankan gellu hangurama talafuluma leehoruma la anghendarin waluluma magferuma katiluma emmeha fasadatakin amoegen diye akhlaqi femwaru gelligen diye riba keuma zine kuruma rabuima mihengos huriha nubaamalu taken amoegen diye kivegen to tauhid netunima mi huriha nubakamen eba mi hunge terega amoegen diye ehemwegen allah subhanahu wa ta'ala tauhid qaim korebu mattaka rasulullah sallallahu alaihi wasallam fonuwe tauhid hagigi managa atwajiya waanagen algon mena warrangala inge adi mi darusga insha allah fahatun tiabe fulunnan engi wada gannawana tauhid ga muhimmu kama e tauhid awmum wanje he goy algon menna kiwes algon libifawa malumat rangalu kamago waanama divehi rajya kiwes islamita as-sateka aharu vefoy gawme as-sateka aharu gag gandakan algon menge islam kama wani ekam ku tiabe fulun visnawa bunuwa jahiliya zamanu ga rasulullah sallallahu alaihi wasallam tauhid agen wadagen nevi iruga makka ga miyo fasadaya makka ga miyo fitnaya miyo leohoruma talafaluma gatulu kuruma magferuma adi akhlaqi daffemwaru riba keuma zine kuruma mamfanna ureduma mihingos emmeha nuba amalu take gaatimaga minga rahim kenduma mikantattan algon menge mujtamaga netto algon kan hiyennuwe jahiliya zamanu ge mi huriha amalu kur evves amalukun algon menge gawm salame bewen hen mi assate gaharu terega algon men tauhidan eburi adei fo ikkama meduga shakkuwani mihim wima tauhid asimun e fituna fasada onnen jeheto nonnan mi deechen etta ku jamain nuwan rangalu no bakamtata muslimunna kureven ege manenno makka ge mushrikum ves huriha menna ki no ba mi hunnake ege terega stibe rangalu mi miha ku bunafan algon mengi terega bole bahavar rangalu solih taqwa veri mi hun tede algon mengi terega warat taqwa veri solih mi hun e bole ekama ku algon mengi mujtamaga kita percent to fardu fas namaz qurani kita percent to akhlaqiyatan ahamiyat kandeni kita percent mi hun to dini kantat kan ahamiyat kandeni kamek kurairuga allah ge amroti kihinet to rasulullah sallallahu alaihi wasallam bayan kurabafoti kihinet to balani emme visnun teri kahala mi hun amuko kanta kurago taki geeg ngalan jehigen riba lonen naga ge ala ega taashive egen salamen nuwegen amilla nafsu wikkalen johunima dini fatwa hodan dan gossa ahani algonda bunedeva faanan toy mi ribaage huri nubaka kiya deru miha hafus miha ge duas gossa kihinet to wani mi to islami usula ki mi to tauhid ki nun
Allah rasulan iman wegen tibe mihun kantata kurumuge kuriga visnani ega shar'i gotun goin hukumaki kobato mi Allah halal kuravvi kametto nuwata haram kametto bala halal kamen vejjiya qur'ani haram kamen vejjiya duru heliwan makka ge terega ves tibi amille rabuin haram koggen tibi bawaru mihun netto e offada jahiliya zamanuga evves rasulen nabiyegge khabaren eba mihun na livi fanen hurihachen hadanati hurihache badaluwe nubakantatta riti kantatta nubave fa ubves zinenu kura bawaru mihun tibi khassakum miniwan anhenu iffetteri anhenunta bawaru zine kura gina mihunaki alu anhenu ege mane ki islami mujtamaga mihar me nuba amalta kura me gus alunne nuwata evre darjaga mihunne adi ege terega warab bawaru mihun tibi amille rabu ima mastuwa chiga nubakam visnige ekam du koggen tibi mihun Allah gandi huwa ko faranubo alugandu mengi mi mujtamaga evuhurito amille rala mastuwa chiga nubakamun echi hisa karinuwan huwa ko fahuri mihe wallahu alam fahariga huradana madu mihako ehen names alugandu mengi mi satta muslimunge halaki gina mihum maseke qurani eves kommes gotakun boveto adi halal koggen nuwata haram koggen names alugandu khabaru libifa wani bayem mihum divi rajyege kudi fiharataka kadatakuga killi vikka gota mastuwa chisa rali ben honnati amille arwale vigen beru gomtoges ulekama mi alugonu menge halu hurige ege maanai ki alugonu menge terega tauhid ege haggu maanaga nete tauhid ege hagigi maanaga ovejjiya mujtama riti wan aman amankan annana ufa fagatikan annana faqirukan filadana tanawaskan annana loeba rahma hamdardi amwana nubakantatta maduwana nubakantatta ginawa heokantatta maduwejjiyage maaneki e jahiliya zaman ayye ehem bima algondu men ves miti beni jahiliya zamanuge komme ves baegga e tauhid gelli gossa tauhid ki kochekka mennenge allah ge ekkawantakam ki kobaka mennenge rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge loeba ki kobaka mennenge ekadege faanu de ke lobin rasul haram kurevi huriha kamek koffa nahi kurevi huriha kamek koffa berudum mari jahamun algon men nukunnani ekalege faanu ufam viduas nuwata wahar viduas nuwata ekalege faanu kæveni kurevi viduas mi ekalege faanu hammetu kan devi viduas taken nune maanai ki algon men gatun tauhida sunna gelliche ehem bima algon men vecche heveri kaman anna visnam fashan allah subhanahu wa taala ge visnun teri alunge terega veto bala erummi udutaka bin ufedde vi khaliq wanta ilaha meduga visna fikur kurima ingena mitaketi ufadwa mihri batil kon nun kam barbodu maqsadek gakan timam mennaki emure ilahu ge hadrata danje he baikan ehem wima fafa fusawato narakan salam qurbato dua kuram vech rasul bekalun gennevi da'watu alum mita dirwa algon men amilla nafsutaka ambidarinna gatima ge menna rahmat terin salam qurbeto masake kurmaki algon men emmenge wajibaka vech rasulullah sallallahu alaihi wasallam rasul kamagen wadagen nevima ekalege faanu devi dawat kiwes kobato kihinetto heddevi nidi kurabba fawwa allah subhanahu wa ta'ala wahiba walaman ya ayyuhal muddaththir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir e rajala wagen nidi kurabba fa ekalege faane tihen nonna wash qawm adiyaddani qawm halak wa tauhid enne deen enne shariat enne emiha ko hitan erigotakan emiha kulen teduwa wadagen allah ge ekkawantakama mativerikama bodukam bayan korabwash rasulullah sallallahu alaihi wasallam simma ada korabumga emme furihama befula rasul bekalna nabi bekalunge sahiba imamul anbiya wadagen nawa ekani mekanin gini kanya abu qubais farbada maccan ara wadagen haleful dawa qawmuge mistakun ekkurawani quraish emmen ekadege faanuge faampul daran evvima ekadege faanuge teduwerikama amanatterikama akhlaquge furihamakamun ebami hul dawa hekikuruwan emmen hekidifi muhammad sallallahu alaihi wasallam ki konkala beflek al amin amanatteriya ma jarrabna alayka kadiba kike makka ge mushrikum bunan makka ge ahluwarim bunan timammen duwahakwas kaleg faanu ge macca doge tajribanu kurame hati duweri rasul
එහා අමානත්තේ බේෆුල එමීහුන්ගේ හිත්තකු ගාවා එම්මෙ මහබූබ් එම්මෙ ලොබුවති ආදමුගේ දරියකී එවගුතුක විස් රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් එකලේ ෆාන දෙවි කොන් දාවතෙත් විදාලවනි යා කෞමි ඛූලූ ලා ඉලාහා ඉල්ලල්ලාහ් තුෆ්ලිහූ ඒ ගෞමුගේ මිස්තකුන්නේ තියබාමිහුන් ලා ඉලාහා ඉල්ලල්ලාහ් කියාෂේ තුෆ්ලිහූ එරුන් කාමියාබුවානේ අනේ රිවායත ගන්න තම්ලිකුල් අරබ වල් අජම් මුලි දුනියේගේ වෙරින්කමුගා තියබාමිහුන් වානේ කී කුරීම වරබොඩකම කොගෙන්ත ඛූලූ ලා ඉලාහා ඉල්ලල්ලාහ් හැම එකනේ ලා ඉලාහා ඉල්ලල්ලාහ් කියාලාෂ් අලගොන්න මෙන් එම්මෙන් විස්මිති ලා ඉලාහා ඉල්ලල්ලාහ් කියා එකම අලගොන්න මෙන් කාමියාබෙන් නොවේ අලගොන්න මෙන් මේ එම්මෙ නිකමෙති ගවම ගොතුක මියොන්නනේ අලගොන්න මෙන් එම්මෙ බලිකෂි මිහුන් ගොතුක මියොන්නනේ කිහිනතෝ මිවන් රසූලා දොගු හෙද්දෙවි තෝ නඅූදු බිල්ලාහ් එවස් මුමිනකු මුස්ලිමෙක්ගේ හිත මිහෙන් තසවුර් නුවන් කාෆරුන් දාන්දෙන් එතිබි එකලේක ෆාන් තෙදුවරිකම එබ්බස් වෙක් දෙන් කාකත්ත දුනිය ගන්නානි කීර්ති රසූලා දොගු හදානක නූනි එකලේක ෆාන්ගේ බස් පුලා මෙදු ශක්කුවවරු මීහක් කාෆරුන් එබ්බස් වෙච්ච මක්කාගේ මුෂ්රිකුන් එබ්බස් වෙච්ච එහෙන් බි මයිමිහුන් ෆහුන් ඊමාන් වෙගෙන් අයි යහූදීනා නසෝරාංගේ තෙරේක වෙස් තිබි බුද්ධිවර විස්නුන් තෙරි මිහුන් එකලේක ෆාන කි තෙදුවරි එක්කම එකලේක ෆාන බුණෆි බහේ බස් පුලේ සතේක පසෙන්ඩු තෙදුවානකම් කොම්මෙ දුවහකුම් වියස් එබෑ මිහුන් එබ්බස් වෙලියේ හෙකිදී ෆෝරි කන්තත්තම් ඒගේ මානකි අලගොන්න මෙන්න ලා ඉලාහා ඉල්ලල්ලාහ් කියම් වාගත නුකීනි නූනියා අලගොන්න මෙන් එම්මෙ ලා ඉලාහා ඉල්ලල්ලාහ් කියාගේ මිතිබනියේ කියාලම් ෆසීහ වීම ඒගේ මාන අලගොන්න මෙන්න ඉංගේලේ බොඩුකමුන්තෝ නුවත මක්කාගේ මුෂ්රිකුන් රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් මි කලිම කියුම ෆුරතම දාවත් දෙවීම කීතිගේ තෝ ජවාබ් දෙවි එබෑ මිහුන් බුනි තබ්බල් ලක අලි හාදා ජමාඅතනා කලේයක් හලාක හුට්ටේ නඅූදු බිල්ලාහ් එකලේක ෆාන හලාකෙන් නුන් හුරි එකලේක ෆාන හුරි රහමතා නිඅම හලාක හුට්ටේ තිකමන් හේ තිමන් මෙ ජමා කුරි මිතන තිවර වෙච්ච කිය බල මී අරබි කලිමයකේ කීවත මක්කාගේ කුරයිෂ්ගේ අවුල වරින් අරබි බහුගා ෆසාහත බලාගත් තරිකම් ගා අරාති බි මිය මිවර කුඩ කුඩ කලිමයි කියුමන් ඉන්කාර කුරි එබෑ මිහුනගේ මාන නේංගේති නෝ එබෑ මිහුන්ගේ කියුමන් ඉන්කාර කුරි එබෑ මිහුන ඒගේ මාන ඉංගේලේ බොඩුකම් එබෑ මිහුන රංගලන් ඉංගේ ඒ කලිම කියාෆිනම අලගොන්න මේගේ මාන කොෆින් අල්ලාහ් ෆියවා හග්ගුවගෙන් අලකම වෙවේ ඉලාහ කොනුවා කමන් හෙකිදී ෆිනම ඒගේ මානයි බෑ මිහුනගේ ඒගේ මානයි කි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා අලකන් කුරන් ජෙහෙනේ ඒ ඉලාහ් වෙන්ගේ විකොම්මේ අමරක කියමන් වාන් ජෙහෙනේ අදි වරකුනේ නුෆුදේ එගොතකි එබෑ මිහුන කිස් අල්ලාහ් කබූල් කොගෙන් තිබිබයි කීවත අල්ලාහ්ගේ අමරක කියමන් ෆහජ්ජෙන් විනු එමිහුන ජෙහෙන අල්ලාහ්ගේ අමරක කියමන් වාක ෆහයි එවර නුෆුදේ එබෑ මිහුනන් ඉගේ නිකලිම කියාෆිනම මි මුහම්මද් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් මි ජුවානා යතවාවන් ජෙහෙනක එකලේක වන් දුල්ලුම් බේර කුරබ හුරිහා බහකති මම බෝලඹා කියමන් ගන්නන් ජෙහෙන එකලේක වන් අල්ලාහ්ගේ රසූලා දෙක්කවි කොම්මෙ ගොතක හිඟ ජෙහෙනක අල්ලාහ්ගේ රසූලා නහි කුරවි හුරිහා කමකුන් දුරුහෙලිවන් ජෙහෙක එමිහුන යකීම් වේ එහෙම වීම එමිහුන් බේනුමෙ නුයිතා මුනාෆිකුවාක මගතුන් මස්සලෙන් නැතේ අල්ගොන් මෙන් ලා ඉලාහා ඉල්ලල්ලාහ් කියාලාගෙන් රසූලාගේ ෆාතුක එකලේක ෆානු අංගවා අමරුතක ඛිලාෆුවම අල්ලාහ්ගේ බාවලව ආයතක කාෆරුවම එයා ඉදිකොළ හදමු දීනා ඛිලාෆ හුරිහා කම කරමු ඉස්ලාම් දීනුගේ දිදනගා බොමති විහිරුවම මී එබිහුන්ගේ ගොතෙන්නු අල්ගොන්ඩ හීවණි ඉස්ලාම් වෙගෙන් ඉස්ලාමී උම්මතුක තිබි වරක් ගින මිහුනවර එමිහුන් මාරන් ගලොහෙ එගොතක එමිහුන් එහෙන් නූලෙන් වෙගෙන් එමිහුන් ඉන්කාර කරි අල්ගොන්ඩ මෙන් එහා ෆසේහයන් ඒ කියාගේ මිතිබෙනි අලගොන්න මෙන්න ඒගේ මාන ඉංගේලේ බොඩකමන්තෝ නෝ නේංගේති එක්ගොතක විස් නේංගේති අලගොන්න මෙන්න ෂහාදතුගේ දෙකලිම දස්වි නිදායරුග නිදුම කියා නානා එක්ගොත අලගොන්න මෙන්න ෂහාදතුගේ දෙකලිම දස්වි කාබෆෑන් ගෙන බංජෙක් ගොත ලෙමෙක් ගොත නුවත ඉස්ලාම මට්ටක ඒ කලිම කොම්මස් ගොතකුන් කී දස්වෙක් වෙෆා ඔවිච්චි අලගොන්න මෙන්න හීවනි අලගොන්න මෙන්ගේ හුරිහා කමෙන් නිමුනි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එකලිම බාවලෙවිකි දුලුකුරින් කියාලා කන්නුන් හැමයිකන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එකලිම බාවලෙවි එකලිම කියා ඒගේ මාන කබූල් කොන් යා එක්ගොත අලගොන් මෙන් එක්කො කියමම් වමට්ටක එහෙම බීම තුනියගේ ඉල්මු වරින් එබ්බස් වඩා ගන්නවා විදාලවණි කීකේතෝ අල් ඊමානු කවුලුම් බිල් ලිසාන් වඅතිකාදුම් බිල් ජිනාන් වඅමලුම් බිල් ජවාරිහ් ඊමාන් කමකි දුලුන්ගේ කලිමාගේ මාන එංගි හොරගෙන් කියුමා ඒගේ මාන ෆුරිහිම කබූල් කුරුමා
hitu gadin kashor ko qabul kurma eya ekkotan amalu kurume mi iman kamaki ehmima algon men jehe mi kalimage maana daskur algon men mi kalimage maana dasnukon algon menaka iman islamen nueven Allah subhanahu wa ta'ala algon men amur kurwa fawani hamay kan dulukurin kiyalaage mi makaru hada kanu adikiye rasulullah sallallahu alaihi wasallam amur kurawani fa'lam annahu la ilaha illa Allah mi barat fa'lam annahu la ilaha illa Allah kalege faanu dene wada ganna washe kalege faanu das kurawashe ungenu washe annahu la ilaha illa Allah Allah fiyawa hagwagen alkame veve evs paraten nuwakamuga fa'lam ballawa imam bukhari rahimahullah ge fiqh ekalege faanu mi aya genna wafa sahih bukhari ge babu bannawani kike kiya babu العلم قبل القول والعمل به بس بنما عمل كرمك كريغا علم انغنم واجب وانكمك باب اي مي ايتوغي مانيك الله ge ekkawantama la ilaha illa Allah ge maana das kurange bochi e ungeni e dasko engigen nuniyaka islamen nuwe ehen nuniya algon men inna islam veveni algon men miharus islam ge mitiba gota eyege fevs faada manfaen algon men duniyages akhiratuges nufenna gota ehem bima Allah subhanahu wa ta'ala mi ummata kurwa fa wa amraki fa'lam annahu la ilaha illa Allah Allah subhanahu wa ta'ala fiwa hagwegen alukame veve ilaha kun wa kamuga nuwa kan tiyabami hun dannar daskurash ungenesh kobato mi bodu kalimage maana ekihem vijjiya Allah subhanahu wa ta'ala kurige huriha ummatakasha imme fahuge ummata danden huriha ummataka amur kurwa mani la ilaha illa Allah subhanahu wa ta'ala fiyawa hagwegin alukame bebe ilaha kunu wa kama mi uluhiyatu ge maane ki kobata ilmu werin vidalwani kurugotaka al ilahu nuwata ilahu ge maane ki al ma'bud ma'bude alukan kurave farai hamay kani alukan kurave farai ehbima al ilah nuwata ilahu ge maana ki biruwari kama musibata dutturalun salame wumattaka azabun dinne wumattaka tima eda farai banduha hunu kama biruwari kama hitamaya nurakkalun amankandi ufaverikan libbade farai huriha kamegga tima rujuwa wanje he fara ei ilahaki e farataki e kitab farato ei ki ma baawar faraten duniyega mistakun gowa dannawa ilahukam ga hadagen uleha echki batil farataki e farataki emme faraten e de farate vesnu tim farate vesnu yahudin buna fadan de farate vesnu nasoran buna fadan tim farate vesnu noni mi ummatuge bayen muslimu eba mi hunge jahilukamu emihum ves hive timfara no de faran hadan ule rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala ge uluhiyatu ge baveri kuran ule mi uluhiyatu ge maanaiki timayan beenum wa huriha kamegga huriha musibategga huriha balimadu kamegga huriha hajategga ekam fuddu mattaka ekan mun salame umattaka nuwata tima ede kanta libigatu mattaka tima rujuwa fara tima qasdu kura faran ei ilahaki ehem bima bain ilmurin vidalwani al ilah mi lafzun nuwata mi masdarun aliha mi lafzu mi fi'lu arabi bahuga beenun kure egotun arabin beenun kura kamuga baybe fulan vidalwani aliha al fasilu ila ummi jamalu gela dari jamal esorge mammaya tankole duruga mihin kulen nuwata ka hadan ule ulefa kulliyaka telemum folemum birun sissagen gossa esorge mammage gatan as maduma tirive nuwata ehen ulefa kulliyaka duwamun telemum folemum warabara
salame vu mattaka anna fada nuwata bandu furana mutti kuru mattaka anna fada nuwata warabbodu kamejjige ekamun salame vu mattaka anna fada esoruge mammage gatan as kiru libigen esoru hinhamaji ufa kollai ekaman emihun beenun koffa minani aliha ege maana eki algon menajje komme hajatekka komme biruwari kamegga komme musibatekka komme bodu kamegga ekaman edi denne umattaka kuttam umattaka kiyamangatu mattaka intihai loebba ihtirama khushu khudu'a ekuga madu mulikama loebba ekuga algon men danje faran ei ilah e farataki emme farate Allah subhanahu wa ta'ala wahi kurawani wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa hu tiyabami hunge ilahaki emme ilaheke ei bawaru ilahu takenno ilahuge maqam libani emme faratak wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim aningatuka Allah wahi kurawani وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم تيبامي هنگ إلهك هم يكني الله وما من إله إلا الله الله فيها إلهك نوي وإن الله لهو العزيز الحكيم هم كشورن الله سبحانه وتعالى عزت تري حكمة وانترس كلانجي هم بما إله جمانك Allah subhanahu wa ta'ala ay haggu ilahaki Allah subhanahu wa ta'ala fiyawa insanunna nuwata mi kainatu ga miwa huriha echissa emmeha makhluqunna ehi teri vena faraten nuwe mi huriha takecche balahattawa intizam kurawwa genguluwa faraten nuwe mi huriha echige milkwari faraten nuwe kalange fiyawa mi huriha echisa rizq devwa kan devwa bon devwa faraten nuwe kalange fiyawa mi kaunuga huriha nizam taken hingawa faraten nuwe farafiyawa ehem wima musibat takun salamen veto dannam jehni hamai kani farata kamejje huni ma jehni hamai kani farata ehi angati dannam jehni hamai kani ekalange nadur bunan jehni hamai kani ekalange alukan kuran jehni hamai kani ekalange ei haqqu ilah dhalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min duni Allah huwa al-batil ehni Allah subhanahu wa ta'ala ei hame kani haqqu ilahaki demmi mistakun gowa dannawa hada bawar farataki batil farataki eki haggu faratakennu ei ilahun take dogu ei ilahun take bekar ei ilahun take nukulade ehmbima Allah subhanahu wa ta'ala dennevima ekalanga aswa wadigannawa ballawa wadigannawa ekalanga ufeddevi ekalanga ni'mateddevi ekalanga ekani kuladum wantakam wani alun dannawa dennevunta devvu mattaka evves rasul bekalaka efes nabi bekalaka malaikataka jinniyaka insiyaka sidiyaka waliyaka siddiqaka shahidaka efes mihaka mi maqam libike nuwe ay Allah subhanahu wa ta'ala khas maqam ehmbima Allah subhanahu wa ta'ala mi kaliman iqrar kurawwi huriha adam ge darinna jinnin ma lakum min ilahin ghayru Allah fi wati yabaminaka ilahan nuwe ek maneki alukan kurave fara ehmbima tauhidaki kobata bima tauhidaki haddawa genguluwa ni'mat devwa rizq devwa huriha nizam takin hingawa tadbir kurawwa khalq kurawwa amru wari farata ekalange alukamek gotuga amru kurawwa fa huriha kame ada ko egotun Allah subhanahu wa ta'ala alukamek gotuga kuruman amru kurawwa fa komme kame ei namaz roda zakat hajjuge itura ruku kurma sajda kurumuge itura du'a kurma dennavumuga musibat fillawman edumuga nadru bunumuga katilumuga mihen gas Allah rasula alukame gotu kanda aluba furi huriha kamen Allah subhanahu wa ta'ala khalis kokkurum ekalange fiyawa evves farate ei kitamme ma farate kaman hivias nota ma farate kamuga winama ves Allah fiyawa evves farate عزير عليه السلام عيسى عليه السلام محمد صلى الله عليه وسلم نوتا كليفان أصحاب بيكلون نوتا إفس
شهيد الصديق ولي الصديق إفس جاين حجر الشجر إكتشفس الله إكوان تكموجا إله كورة إفس ألوكم إجا باوري كوجنوان إهن هديجي يا إيج مانه كيمي توحيد هلاك توحيد مغر إنا الشرك ويكورون يكورون الشرك سلامة النوان مي آداك كمنه الله سبحانه وتعالى إله حضرة كرما أدا كرما خاصة كربا فبا ألكم جترين إبس كمن هم فراتك كتم لوبي بجم بيس كتم احترام كربا فرات بيس أمورا في نما إمي هج مولي دنيا جا كوري هوريها ألكم هوريها هيوكم توحيد كلمة إم فرتم إسلام دين ونمتك أشهد أن لا إله إلا الله مي كلمة مكين إيه كلمة اسمه هوري جندية إيه ناقة هوريها عمل باطل وجندية إيه كتم علوير مي هكم جاويس كتم جنان حج كفورتس كتم جنان روض هفامي هكم جاويس كتم جنان صدقة كوري مي هكم جاويس الله سبحانه وتعالى غدا كوري به ألكم إهم فراتك أمبرا في نما نوت إهم فرات بعير كف في نما إمي هوريها هي عمل تك باطل وجندية الله سبحانه وتعالى وحي كربني ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين هم كشورون كليك فانا محمد صلى الله عليه وسلم مخاطب كربني هم كشورون كليك فانا کے كوري کے امت تكتي من الله وحي كربيمه امر كربيمه كن كمك لئن أشركت تي نبي بكلم بس تي رسول بكلم بس ادي كليك فانو بس الله شريكك فينا لا يحبطن عملك كليك فانو هوريها عمل بس باطل وجنديه ولا تكونن من الخاسرين ادي كليك فانو جهنم اگه هلورينگ ترين گلي هلاكو ميهنگ ترين وانه مي مخاطب مينني كاكتو مي امتوge آداගේ لٹو فٹو ميهن كمگه بلوي ميهنتو نو سيد ولد آدم الله سبحانه وتعالى من دنيا متي قال في ام من آدم قدر يا محمد صلى الله عليه وسلم ألقون من نمي توحيد جمانا نويسني فهوري وارو نوني مي هندانتي فهوري وارو ويسنا ما هنگا ألقون دو إدوه تغوري رجع نصيحة رجع توحيد جمي مانا بيان كوري الله سبحانه وتعالى في يوم بسفراتك ألقون نكرو الله في يوم بسفراتك ألقون مكفينا منوني ألقون من أمبرا فينا ما أميهكو قال لي هلاكو يكمغا أميه جهوري عمل باطل ويكمغا දිවෙහි රාජ්‍යයේ දිවෙහි කුදින්ගේ තෙරේක දෙක්කි වාහකේ ඒගේ තෙරේක හුරි ආම්මිය නු කියවා විදාලෝ මන්දා බේෆල මිහාර PhD හද්දවනි එහෙන් නමොස් ඉබේෆලක ශක්කුවේ වඩා ගන්නවා ෆි ශක්කුවගෙන් ඉතිරාබ් කරණි කිහිනේ තෝයේ අලගොණුමෙන් ගේ අමලුත බාතිලුවේ ගෙල්ලි හලාකුවගෙන් දානි අලගොණුමෙන් කි මුස්ලිමුන්නේ බුදකන් අලකමෙන් නුකරමේ අනේ කලගොන් මෙන්න කි අලුකම් කුරාන උදා කුරංගලන් උලේ බයික් සුබ්හානල්ලාහ් කීර්ති රසූලා උර රංගලන් අලගොන් මෙන්න උලේ වේනතෝ එකලෙක් මන් සහාබින්න උර රංගලන් උලේ වේනතෝ රසූල් බේකල්න නබී බේකල්න උර රංගලන් උලේ වේනතෝ නු අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා අමලු තබාතිලුවේ ගෙල්ලි හදා කුවානකම මි අංගවණි කාක ශරීක කොෆිනම අල්ලාහ්ගේ රසූලාය මුඛාතබ් කරවා දෙන් අලගොන් මෙන් උම්මතුගේ මි දෙර මිහුන්ගේ හාලකි කොබාත شريك كفنا الله حضرتك ابس ميه مقام ماك من احترام عزة النوي وريها اتش ويا فناوك ويا مودويگن ديي ادي توحيد كلمه ين اقرار ومفهوغا توحيد قبول كرم مفهوغا حقيقي معناغ موحدك ومفهوغا اي اله حضرتك ميها فقير كما نكمتي كما علوتي كما بليكري كما حديوتر كما كون ابس گلو منوي ادي كيه الله حضرتك اي مان مخلوق لوبوتي وجنبا مخلوق الله سبحانه وتعالى علدك لوبي ودي جنبا كيف موحد هم بما عزة قدر نكمتي كما هدي هتور كما دير كما كي مي توحيد کے سبب غنك توحيد کے اولوري كما وجيا عزت تري توحيد اكبا وجيا اي نكمتي مي بلي كشمي اي ديرمي اي گلي هلاك فهرمي ادي هم مي توحيد گلي جي الله سبحانه وتعالى شريك کو گنوا حالوگا ekalaange khas kurwa fawa alkamegga evves ekalaange fiwa hem farate bæveri kokka tawba nuwe maruwechiya emihegge duwas diyai
Allah subhanahu wa ta'ala duha ko semiyege faafanu fussawan balwa kirti qur'an Allah subhanahu wa ta'ala wahi kurawan inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha hama kashwarun Allah subhanahu wa ta'ala shariku kurumge faafa ikalange fussawan wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha shirkunun ehem faafata ikalange beenun alaka beenu wodi gannawa finama fussawa farega azab nu devwa sussawa fana nuwata narakage azab devwa fa sussawa fana ekamako waran heo amalu koggen Allah shariku koffa maruwegen da miha ena Allah subhanahu wa ta'ala narake ko neruwan ena swarge wanumuge evves fursaten ne miumatuge emme nuba fafa kura miha tauhid ge mati marwajiya ena ge sazaye ki Allah subhanahu wa ta'ala ena azab devum nuwata nu devwa sena swarge vedde ekamaku shariku koffi miha yaka evves fursaten ne adikiyen Allah subhanahu wa ta'ala wahi kurawani innahu man yushrik billahi faqad harrama Allah alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar dannaje hama kashwarun Allah shariku koffi miha faqad harrama Allah alayhi aljanna emiha gamachan Allah subhanahu wa ta'ala ilahu ke ni'mat ge goti suwarge haram kurawfi haram eti halal enwan evves gotakan emiha adi enage gochaki narake ei narkawante veri ehembima tauhid mugurigen gossinama ei waran hitama veri nurakka biruweri kame huriha akhum ves huriha ukhtum ves huriha muslimum ves warabada visnan jehen adi ke duniyege huriha kamaka warabada visna fikur kuran jehen tauhid ga matiga diri hure veto tauhid ga matiga marwe veto ega matiga fatila sabitu kure veto evves halegga dulu kurin la ilaha illa Allah kiyalima huriha kam nimuni kam ga hadagen shaytanage ummeedu taka waswas tawga nala hedigen riti wegen fujjalagen horegen marwegen gosgen salamatin nuwan Allah subhanahu wa ta'ala mi kalima kiyuma amru kurwa fa wa goy kirte qur'ana rasulage sunnatun war sariha ko bayan kurwa ilmu ring angwa fe bohri ehembima tauhid ge kalima la ilaha illa Allah mi hurmat terwegen ba kalima mi kalima kiyati mage leya muda himayakko Allah subhanahu wa ta'ala ge azabun hurahella adi emmeha mi kalima kiya ahulu werin ebbawe ebbande ebbafawe akhwantakan qaim ko emmenge terega loebba hamdardiya rahmat fetureni kongotakam mi kalima kiyage ei Allah ge amura ekgotan ilma ekuga kiyage mige maana dannan jehen jahilu kamuga horagene kalima kiyagen kamakunu dan ilma ki komme lazim kame hama efada ikhlas tari kama akuga kiyan jeheni Allah shariku ko gennuwane dekkun tari kamen horagennuwane mi kalima kiyuma fahuga Allah fi evves paratakan alukame ko gennuwane adikiye evves alukamegga evves mihaku baveri ko gennuwane evves idiyen ali ben nonnan mi kalima ga evves parate baveri ko gennuwane ikhlas tari kama ki kiyan jeheni evves farate baveri nuko shariku nuko hama ehemme teduweri kama ekuga doguweri ekam wegennuwan munafiqun gota teduweri kama ekuga kiyen jeheni adi hama ehemme Allah rasulage hadratu baawaleve huriha ecce tedukuran jeheni evves ecce dogu ko gennuwan ilahi hadratu baawaleve rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge arihum sahha ko sabitu fawa ecce dogu ko finamaves mi la ilaha illa Allah ki mihum terega no himene hama ifadan yaqeen kama ekiga kiyen jeheni shakku koggennuwana hituga furi hama yaqeen kama itubaron nan jehen timanna mikiya kalimage maane ki mikan miya eggotakkan amalu kuran jehen evve shakke waswahen askennuwana Allah subhanahu wa ta'ala ge basfulaka rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge basfulaka islami shariatu ge evves kamaka shakku kofimun emiha kiwes shahade kiyagen hori miha kannuwana hama hemme lobi ves beenum majbur wegen kiyagen nuwan amilla ikhtiyar Allah subhanahu wa ta'ala dek ya ilah bawalwa wa la ilaha illa Allah min kalima dek lobin kiyen jehe lobi hitu gahunnan je nafrata roli verikama bughd hurajjinama emiha ge kalima kamakunu dan la ilaha illa Allah halaku ruloni et kamakunu dan Allah rasula dek nuwata Allah rasula ge evves hukumaka ruliyasinama hituga ruliverikame laafinama la ilaha illa Allah kamakunu de hama egota qabul kuran jehen raddu koggen nuwan
Allah subhanahu wa ta'ala ge hadratum baawale huriha ecche Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sahha sunnatu ga wardu fa huriha ecche qabul kuranje hen e raddu ko genwan evves ecche timage hawa nafsa raddu ko fimo emihi ge dostiye emiha qabul kuram beenum wa ecche qabul kofa ene amal kuram undagu eti du kolla raddu kolla ti kamuda echen none bay mihum bune divehinge terega se bole miweni kame rangale islam deenuga ekamaku miweni kamaki mi kamuda kantatta kenno bay fahru jahilu kamu islam deenuga bay sariha faalu ko fennan unna shi'ar taka ruli verive nafrat kore ruli ade ehmima sunnatu ge ahlu veri ko pennunima emihega moonumatiga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sunna babalatam fenum ruliya dakkuni vika hadiyecciti kiya wagutu ade mi warab biruweri kame wagutun tawbave alun islam kan sahha kuranje hen ehen nuniya mi timage shahadatu ge dekalima halaku gen daka muslimu anhenegge awriya ifen niwaquf hunnatam fenum fasiq fajir mimihunge istarda kolajje delo ravve ruliyas dakkuni vika kivegento Allah subhanahu wa ta'ala bawa lawwafa wa hukumta emihunge hituga lobi no feden eggotaki jahilu kamun neengen aneggotaki engigen hore ruliyannani engigen hore ruliyasimunge mihige duwas diyai ehem wima Allah subhanahu wa ta'ala mi kalima kiya Allah ge ekkontakan qabul kura komme adamuge dariya ku jehene loebba ekuga kiya hama ehemme ilmu warin vidalwani Allah rasula ge hadratun annakum me amraka nahiyaka kiyamam wanje he eya eggotan amalu kuram masekke kuranje he ehennonnama ei evve sicchkan nubada hamekan shahada kiya dawni dem fude evve sicche belumenne evve kamaka vishnu menne haramen halal belumenne islami shariaten oitto netto eggotaka vishnu me fikurenne ehem vejjiya islam din gelle kantattawge terega ilmu werin ebuhuri ekam veslawwa adi shahadatuge kalima teduweri ko kiyumuge maane ki Allah rasulage hadratun anna komme kamaka amalu kuram masekke kuru adi waram muhimmu kame ei mi shahadatuge de kalima kiya eruga mu'minaka veveni Allah fiyawa alukan korave huriha faratta alugon tafsil ko bayan kori fada Allah fiyawa alukamuge babu ga himene evves kamen ada korave farata kafar wanje e farataka duruheli wanje ekalang fiyawa ilah kunwa kam qabul kurmaki ei egotum Allah fiyawa alukan korave huriha farata kafarwe mi sharut taka ekiga la ilaha illa Allah kiyafi miha dakhala al janna emiha swarge wadich ei rasulullah sallallahu alaihi wasallam ummat devi ufawir khabaraki man qala la ilaha illa Allah dakhala al janna ilma ekuga ikhlas teri kama ekuga teduweri kama ekuga shakkunu agota yaqeen kama ekuga e shahadatuge de kalima kiyafi miha e kalima kiya iqrarwa miha suwaruge wajje ehma rasulullah sallallahu alaihi wasallam ehin hadis bolagga vidalwani hadis bol kurawani man mata wa huwa ya'lam annahu la ilaha illa Allah dakhala al janna miha ko marwaruga ena la ilaha illa Allah e kalima ya'lam ayatuga ewa gota dane ege ilmu ena atuge buhuri ehim bejena suwaruge wadije ane ba hadis bol kurawani man qala la ilaha illa Allah mukhlisan ikhlas teri kama ekuga kiyafi miha suwaruge wadije ane hadis ane ba riwayatu ga ekale fan hadis bol kuran man qala la ilaha illa Allah muqinan biha qalbuhu la ilaha illa Allah hituge yaqeen kama kashawar kama ekuga kiyafi dakhala al janna ege maane ki kirta qur'anu ga rasulage sunnatu ga asahuri la ilaha illa Allah kiwa suwaruge wanamuge maane ki e engi hurege ikhlas teri kama ekiga e qabul kogen e lobi e shakkunu ko rulinas ya idikolu nuhada e qabul kurima den mu'mina kawawa ehim bima ilmu werin bayan kurawwa fa miwa sharutu taka ekiga la ilaha illa Allah ge hagigi maana ga kiyenje hen erun hagigatu ga tauhid ga hulweri kawani erun hagigatu ga salam ve rakkatirwane mihunge terega wani egotum shahadatuge de kalima nuwata shahadatuge tauhiduge kalima dulun kiyafi miha suwaruge wannani ei ena ege maanaya ege sharutta furihama kurima egotum Allah subhanahu wa ta'ala
mu'minunge wahak iman ve gen tibe mihunge wahaka bayan kurabba fawani ki hinetto walladhina amanu ashaddu hubban lillah haqiqi managa iman wa mihun haqiqi managa shahadat kiyagen tibi mihun haqiqi managa mu'minun haqiqi managa tawhid ga hulwarin ashaddu hubban lillah emihun emmelo biwa farataki Allah subhanahu wa ta'ala e ilahuge loebba e ilahuge amur fultaka e ilaha kiyamangatuma mige kurimatiga evves ehem faratege lobi atwajjenama e lobi emihun raddu quran walladhina amanu ashaddu hubban lillah iman wegen tibi mihun Allah subhanahu wa ta'ala ge lobiga emme boda kuriyaragen dani ei hagigi lobi werinnaki ehem bima algon menam mi kalimatu tawhid nuwata tawhid ge maana waras sorihakon saafu e faaluwegen hingajje adi ege itura algon men balama hinga rasulullah sallallahu alaihi wasallam tawhid ge kalimayagen wadagen nevi qaum quraish ge mihun nuwata arabin eba mihun rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge da'wat furatama raddu kureb ege terega iman bi mihun naki kobata faqir nikameti alun ehin namoes e obbodu qawmuge terega etibe jabbar warugada mihunge terega bilal radiyallahu anhu kahala alun ammar ibn yasir radiyallahu anhu kahala nikameti faqiru alalana mihakune nikameti iman me wadaginne adi mihunge ladakan hayabatakan nubaluvva efada bodu kamegge terega Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu kahala izzat teri muruwat teri musandi be fulum ve shahadatu kalima kiyagen tawhid ge terabadi wadagen ebe fulunna kihinettowi shakkene Allah subhanahu wa ta'ala majburu hale maaf kurawa fawe ehennamos balama hinga mi kalima tedu hitu mi kalima ge sharutu taka ekuga mi kimi una vi goi Bilal radiyallahu anhu shahadatu ge kalima kiya tawhid ge terabadi wadagen nevima enage sayyidu miha damagen gos makka ge emme hunu wagutuga mi algon men emmen dannawa hake 50 degree 48 degree yang hunu min hunna iruga farbataku terega hilatawge terega dama ekalege faanunge me maccan hilala tala aniya ko hefulu netinden aniya kuran ekamako irukolakun heverikan emburi yama kike to vidalwani ahad ahad Allahu akbar mi kalimatu tawhid ikhlas terikama ko kiyagen hori befule mi engigen horegen kiyagen hori befule mi qabul kogen hori befule ege alamata ki ei marudeni ege matiga ammar ibn yasir radiyallahu anhu nikameti befulo alalana mi hakune befulo ekalege faanu imam me wadagen ne ekalege faana ekuga ekalege faanu ge mammeya bappa imam me wadagen ne ammar radiyallahu anhu ge kurimati fuluga ekalege faanu ge moonu matiga makka ge mushrikun aniya veri kamaygo intihai nuba amal takaygo ge ekalege faanu ge bappeya mamma shahid kolli ekamois tawhid ge matiga shahid wagen diyai tawhid ge matiga ei tawhidaki Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu izzata ihtiramu hodan ei tawhid algon men miharu deenikam kuram wima warabboda balade washagen tibi mihunna faharga vedana tankole bodu mihaka faharga vedana musanjaka faharga kariga tibi tankole family bodu hayabatu bodu bayko ehem wima nukere eggotaka faswagutu namada daakash ei malame kuram fashan nuwata rasulage sunnate nuwata wajibe kurimaccan ama en amalu kurun nukerani kiwegento bodati mi unna hedi rahmat terinna hedi izzat terinna hedi ei konkala izzat etto mu'minunge alamataki la yakhafuna fillahi lawmata la'im Allah subhanahu wa ta'ala ge hagguga malame kurami hunna furassara kurami hunna kan emi hun jahil men nuwan ehbi Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu imame wadaagenne viruga makka ge terega ekalege faana kuri dutturataka undaguta algon men vina algon men fahareg ganu tibis ekalege faanunge huriha mudale qurban korvi ahul warin qurban korvi islam dinattaka tawhid attaka ei tawhid ga ahul warin naki
ತೌಹೀದ್ ಆಮ ವಾಂಜೆ ಗೊತಕಿ ಕಶಿಕುಮರು ಜಂಗಲಿತ ಮೀರ್ ವಸ್ದುವ ಮಲ ಬದಲು ವಾಂಜೆನ ಏಯ್ ತೌಹೀದಕಿ ಬಿರುವರಿಕಂ ಅಮಾಂಕಮಂ ಅನ್ನಂಜೆನ ನುಬಾನ್ ಉಲಫಾಕಮ ಜಬ್ಬಾರುಕಂ ಮಡುಮೊಳಿಕಮ ಓಗಾತರಿಕಮ ಹಮ್ದರ್ದಿಯ ಬದಲು ವಾಂಜೆನ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಮಿ ಕಲಿಮೆ ಗೋವಾಲೆವಿ ಇರುಗ ಅರಬಿಂಗೆ ತೆರೆಗಾತಿಬಿ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನ ವದ ತೌಹೀದ್ಗೆ ತೆರವಂ ವಗುಂ ಏಗೆ ತೆರವಂ ನುಬಾನ್ ಉಲಫಾ ಮೀಹುಂ ಏಗೆ ತೆರವಂ ಜಿನೆ ಕುರಾ ಮೀಹುಂ ಏಗೆ ತೆರವಂ ಹುರಿಹಾಣು ಬಾಕಮೆ ಕುರಿ ಮೀಹುಂ එකමකු තෞහීදුගේ කලිම කියුම ෆහුගා ඒ වක්කන් කුරා මිහුම් බදලුයි ගේගේ ෆාර වෙරින්න රාබෝ මිහුම් බදලුයි ඒති මනා කුරා මිහුන්න ජිනේ කුරි අනියා වෙරින් බදලුයි අංගෙනුගේ ඉෆ්ෆන් හිමායක් කුරා මිහුන ඒ තෞහීදකි හංගුරාම කුරමුන්දිය ජමාඅත් තලාෆලා ලේහොරුමුගා හද්දුෆාන අලාෆවා ගොස්වා මිහුන්ත බදලුයි ඉඛවාන් අහුවන්තකම එබ්බඩ එබ්බෆා බයික් ගොත රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ඉමාම වඩාගෙන බේෆල සුහයිබ් රූමියකි එකලේග පානති ජාහිලිය zamanuga වරුගද කුල්දාන බේෆල කුංකමක මගු ෆේරේ වක්කන් කුරන් ලූටු මාරු කුරන් එහෙන්නම වෙස් රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගේ අප්පල බයති වි තෞහීද් ගමච්ච අල්ලාහ ශරීක නුකුරන්කම අල්ලාහ රසූලගේ අමර කියමම් වමන්කම කියමම් වම බයතු වි එෆෝග විදාලවන අල්ලාහගේ රසූලා තිමන් කලේග පානකි තිමන්නායකි ජාහිලිය zamanuga මිවෙනි කමෙක් කොංගුලුන මිහික තිමන්නගේ මිහා කුලදානකම් මිකමුගා බොහුට්ටේ තිමන්නගේ ඉස්ලාම වෆහුගා කුරෙවෙන කමෙන් විදාලව දෙවවා රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදීස් වල කරෙවෙ අවහ දාෂේ මක්කාය ගොස් මක්කාගේ තිබ අනියාවරින්ගේ අද්දරුගා හජ්ජර් වෆාතිබි ජලල්ලාෆතිබි ඒ ඊමාන් කමකි ජලල්ලාන් ජෙහකම් ඊමාන් වෙජ්ජියා ජලුන් සලාම වමකි වර නාදිරු වර උදගු කමෙ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා අලුගණ්ඩාති හුරියා බේෆල් සලාම කුරවවාර ඒ වර බිරුවෙරිස්තනේ එතන දියාම බයිෆාරු ඊමාන් කම ඉස්ලාම් කම ඉහ්සාන් කම මුලි දීමේ සඳහන් තිගෙන්දේ එතන ගොස්ස නුකුන්න ඉරුගා සහාබියගේ සූරාග හුන්න මීහෙක නුකුන්න ඉරුග ෂයතෝනගේ සූරාග සූරද නෙහාවිස් බිරුවෙරිතනේ වරම් මදු මීහෙක ෆාතිල සාබිත් කුරෙවෙනි එහෙම බීම හදීස් වල කුරෙවි මක්කාගේ අහලුවරින්ගේ ජලුගා හයර් වෙෆ එතිබා මුමිනුන් කොළ නිකමෙතින් සලාමෙක්ගේ මදීනා ගෙන්නාෂ් එකලේක ෆාන් තයාර් වගේ වඩා ගන්නවනේ ලෂ්කරේ ගෝවාගෙන් තෝ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා හැම එකනේ එකලේක ෆාන් අයකුගේ වඩිගෙන් වණි එකනි මේ එකනින් ගිනි කන්‍යා මක්කායේ වඩාගෙන රේගඬුගා එමිහුන්ගේ ජලුත තලා ෆුඬුවරුවාගෙන් අසීරුන්ත වගන්නගා මදීනා ගෙන්නවනේ මක්කාගේ මිහුන වර බොඩු වෙච්ච මිමස්සල කාකු කමෙන්නේගේ රේගඬු වාසේ මිහුන්ගේ ජලුතන් හදාකු කොග්ගෙන් අසීරුන්ත වගන්නගන එකම එම්මෙන් ෆිකුරු බඩුවේ කම්බඩුවේ ෆවණිකෝ තංකොලෙන් හඳුවරු දේ රේග්ග රදියල්ලාහු අන්හු එකම වඩා ගන්නවණිකෝ බද්දලවණි ඉනාකු කියා අංහින් කුච්චක ඒ කාකුතෝ ඒ රදියල්ලාහු අන්හුගේ ජාහිලිය zamanuge ලෝබි වෙරියා සිර ලෝබි වෙරියා කොම්මරයක් බේනුව කොම්මෙ ගඩියෙක්ග උෆහාසිලු කුරා එකලේක ෆානුන්ගේ මිතුරා ෆෙනුමුන් කිහිනතෝ වි අයිනාකු ගෝවාලනි ඒ සොහේබේ කොන් හාලෙන් හියේ හාත් zamanek කොෆෙච් වෙවනි අවහන් අන්නාරේ මිරේ තිමන්නේ යකු ගරේ කුරා මිරේ තිමන්නගේ ගාතුක හේද කොල්ලන් අන්නාෂ අල්ලාහු අක්බර් සුබ්හානල්ලාහ් කොන් කාල දවතිත්තෝ මිලිබෙනි කාකුගේ ෆරාත කුන්තෝ ඊයනොන් ඉහද්දෝගේ ලෝබි වෙරියා අබදු එකමනායකුගේ හිග්ගුළුවා ෆවා කමන අමිල්ලේ හොදන් දා කන්නුජේ නසීහද්දී හද්දාගෙන් ඉච්චිදේ කන්නුජේ දාවතු දෙනි ෆාහිෂ්කම කිහිනතෝ හෙද්දෙවි විදාළුයි වරබොඩන් හිතාම කරම තිමන් කලේ ෆාන මිහිරි තිමන්නා මිහිරි මුහම්මද් රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගෙනස්තවි ලා ඉලාහා ඉල්ලල්ලාහ් කලිම කියාගෙන අල්ලාහන් ඊමාන් වගන්නේ මිහිරි ඒ කලේ ෆානු ගැම්මච්ච බයතු හිෆාගන්නේ එනාකේ කුරාන කමන්නතේ තිකම් කරවේ කනතේ තිනෝන් කම බුනාර කොද්දේන සුබ්හානල්ලාහ් අලගොන්න මෙන් ඊමාන් වෆහුගා වෙස් ජාහිලිය zamanuge නුවත අලගොන්න මෙන් රංගලුම වෆහුගා වෙස් නුබෑකොන් ඔලොනු දුවස් වරුගේ අංහින් කුදින් මතින් හඳානන් නුනතේ එහෙන් වාන එහෙන් නමස් එමිහුන්ගේ මලින් වෙස් සලාමන් නුවා එතබ්බේ කොබුල එකමකු සුහයිබ් රූමි රදියල්ලාහු අන්හුගේ හිවර් ගතකම් බල්ලවා කළු රේගඬුග හඳුවරු දේ රේග්ග එව්වස් මියකු කෑරියකුනේ
ලෝභි වෙරියා බද්දලුයි දාවතු මියල්ලි වෙනි එකමක විදාළුයි කීකේ තිමන්නක තිකම් වාකන්නත් තිමන්න මිහිරි අල්ලාහන් ඊමාන් වෙගන්නේ රසූලුල්ලාහ සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම ඊමාන් වෙගන්නේ එනාක් අඩ්ඩි හෆහක රුලියයි කීනතෝ වානි මියොන් හුරියාදෝ කලේ තිමන්නේ අයකුග උල උලෙප මියදු හෙయ్య කලියෙන් එඟුනි තිහෙම්බුණා රුලියාස් ගමුනි කලේ මිරේ තිමන්න කාරිය නැසිනව මුලි මක්කාගේ එම්මෙන් අංගාන මේ කලේ මෙන්ගේ වසීරු වගන්නගා මිහකේ මිහිරිය බිරු දෙක්කි ෆාහිෂ් කන්තතක දාවත් දෙමි නුබෑ කන්තතෝ ගහළු වරින් බිරුවස් දක්කාන යූසුෆ් අලයිහිස්සලාම විස් බිරු දෙක්කි එකමකෝ තක්වා ගහළු වරින් මේ කලිමා ගහළු වරින් ඒගෙන් සලාම උමට්ටක මසෙක්ක කුරා වරු ෆහරෙග්ග නුබෑ කමකන් අරාගෙන විදාන හලේ ෆලේ ලව අඩුගද කුරි මක්කා ගහළු වරින්නේ මිහිරිය කලේ මෙන් ගසීරු වගන්නගා කලේ අවහන් අන්නාරේ එතම් මිතනුම් ෆාරෙති මිහුන්ත කණ්ඩි උරයන් දමාගෙනගේ සුහෛබ් රදියල්ලාහු අන්හුගේ ෆහතුම් දිමාකල් එකලේ ෆාන ෆිලන් දුවේ වඩාගන්නේ ෆිලේ නෙව්ස් ගොතන්නේ වඩාගේ මුෂ්රිකුන් කිහිනතෝ හදාන එම්මෙ වන් කුරිමතින් යවුණු වලගණ්ඩ ගෙතර ෆුම්මාලේ උනිම අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා මන් යත්තකිල්ලාහ යජ්අල් ලහු මඛරජා අල්ලාහු අක්බර් ඉලාහුගේ වර්ඩ් එකලාංගේ තක්වාරිය බිරුවති වෙජ්ජමීහක සලාම වාන මගුතන් එකලාංගේ දක්කවාන සුහෛබ් රදියල්ලාහු අන්හු විදාළු මුෂ්රිකුත් දගස් වරාගෙන් හෝදා එම්මෙ ෆහුන් කෑරියන් ආ සුට්ටෙෆ කුඩකම දියාති මං කලේක ෆානු බොල ෆෙන්නන් හඳුවරුදේ අලි එකම ඔස් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා මුෂ්රිකුන්ගේ ලෝකණු කරෙව්වි තිමං කලේක ෆානු දෙක්කි සලාම කරෙව්වි එබෑමියුන් එඹුරි දියුමු අනෙක්කා රසූලුල්ලාහ් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හවාලු කරේ වසීෆායගෙන් කුරියා ගොස් අනෙක්කා සසීරක වගන්න ගෑම් වඩා ගන්නවනේ මේ ඊමාන් කම ගහළු වරින් රසූලුල්ලාහ් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් තෞහීදුගේ කලිම ගෙන්නේ වීරුගා මුලි ඛාමෝති අමන් අමාන්කම සලාම වානේ ගොත නේඟි ෆෙම්බුවාගම්ෆා ඊමාන්කම දහිවෙති වෙෆා බල්ලවා එකලේග ෆානෂා ඉස්ලාම් දීන නසරුදින් අන්සෝරිය බේකනු රසූලුල්ලාහ් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් මදීනාවේ වඩාගෙන වීරු මදීනා ගහළු වරින් ඊමාන් වීරුගා خزرجا اوس مشهور ده قبيله بارغد ده قبيله ابدا ابد ات زمانكم سوره තලාෆලා හංගුරාම කරමු ගන්නනි කොම්මෙ අහරකු එතන් එත බයිගේ ලේ ඔහරුවමු ගන්නනි එවස් හග්ගෙන් ඔවෙගෙන්නු එවස් සබබෙන් ඔවෙගෙන්නු එබ්බයි කො අනෙබ්බයි කන් අදාවෙත්තරිකමුග ඉන්තිහාය ගොස්ස එකමකු හස්රජුගේ මීහුම් වෙස් අවස්ගේ මීහුම් වෙස් ලා ඉලාහා ඉල්ලල්ලාහ් මි කලිම කියාෆ කලිම කීම කීනතෝවි qiyamat daanden ebe folonge zikra algon men nga kuran chehuni rasulullah sallallahu alaihi wasallam ebe folonge terega korevvi ukhuwantaka ibbande bafakama lobige gulum badahivi la ilaha illallah kalimaki e haqiqi managa kiyafinama e kalima de kelobi wane e kalima kiyami hunde kelobi wane e kalima ya eggotan ulemi hunde kelobi wane hangurama ya talafaluma le horun netigen da sababe e kalima kima ಫಾಫನು ಕುರವೇನೆ ಅಳಗೊಂಡು ಬುನಾ ಹೆಮ್ಮಿ ಹೆಕಂ ಹೀವೆದಾನೆ ನು ಲಾ ಇಲಾಹ ಇಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಕಿಯಸ್ ಇಖ್ಲಾಸ್ ತೆರಿ ಕಮಾ ಹುರಿಯಾ ಶರುತಕಾಯ ಕುರಿ ಕೀಮವೆಸ್ ಫಾಫ ಕುರವಿದಾನ್ ಫಾಫ ಕುರವೇನೆ ಆದಮ್ಗೆ ದರಿಂಗೆ ತೊಬಿಯತುಗ ಹುರಿಕಮೆ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಅಜಲ್ ಗನಿಯಾ ಕಂಡಾಳು ಬಾಫ ವಾಗೋಯ್ ಫಾಫ ಕುರವೇನೆ ಎಹನ್ ನಮಸ್ ತೌಹೀದ್ ಗ ಅಹ್ಲು ವರಿಂ ಫಾಫ ಕುರುಮಾ ಎ ತೌಹೀದ್ ನೇಗೆ ಮೀಹಾ ಲಾ ಇಲಾಹ ಇಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಗೆ ಶರುತಕ ನುಲಾ ಕಿಯಾ ಫಹುನ್ನ ಮೀಹುಂ ಫಾಫ ಕುರಾಗೆ ವರತ್ತ ಫಾತ್ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಹದೀಸ್ ಫುಲ್ ಕುರವಣಿ ಮೂಮಿನಕ ಫಾಫೈ ಕುರವಿಜ್ಜಿಯ ಫಾಫಯ ಮೆದುಕ ಏನೆಂ ಬೋಲುಮತಿಗ ಫರ್ಬದೆ ಬಾಂದಾಗೆ ಹುನ್ನ ಹೆನ್ನೆ ಎಹಾ ಬರುದಂಗೆ ಬಹುರಿ ಫಾಫ ಬರುಕಮು ಸಲಾಮನ್ ವೈಫ್ එකමකු මුනාෆිකු කාෆරු මේ කලිම කියාගෙන දොගහදා මීහු එමීුණ ෆාෆ කුරුන් හීවානි අල්ලාහ් හරාම් කරවිකමකන් අරාගතුන් රසූලා නහී කරවිකමකන් අරාගතුන් එයි ನೇಫಕ್ಯಾರಿಂದ ಮೆಸ್ಸೆ ಪೊಳಾದಂ ಕಾದಕ ಇವ್ಸ್ ಕಮೆನ್ ನೋನೆ ನುಯಿ ಬುರುವಾದಿ ಮಿಹಾವರ ಕುಡ ಕಮಿಂಗೆ ಮಿಹುನ ಫಾಫ ಕುರುಮಕಿ ಏಯ್ ತೌಹೀದ್ ಗ ಅಹ್ಲು ವರಿನ್ನ ಏ ಹಗ್ಗು ಗೊತುಗ ನುಕಿಯಾ ಮಿಹುಂಗೆ ತಫಾತ್ ಹೆಂಬೀಮಾ ಅಳಗೊಂಡ ಮೆನ್ ನಂಗಿಂಗೆ ತಾರೇಖುಂ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಗೆ ಸಹಾಬಿಂಗೆ ತೆರೆಂ ಬೈ ಬೇಫುಳುನ್ನ ರಾ ಬೋವುನು ಈಮಾನ್ ವಿಫಹಂ ಮಾಯಿಜ್ ಅಸ್ಲಮಿ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹು ಜಿನೇಗೆ ನುಬಾ ಅಮಲು ಕುರೆವುನು ಕೀನತ್ತೋ ಹೆದ್ದವಿ ಲಾ ಇಲಾಹಾ ಇಲ್ಲಲ್ಲಾಹ್ ಮಿ ಕಲಿಮ ಕಿಯಾಗೆನ್ ಹುರಿ ಇಖ್ಲಾಸ್ ತೆರಿಕಮ ಅಕ್ಕೋ ಜಿನೇ ಕುರೆವುನೀಮ ಎ ಫಾಫಾಗೆ ಬೊಡುಕಂ ಇಹ್ಸಾಸ್ ವೆಗೆನ್ ಏಯ್ ಫರ್ಬದ ಬದಲ್ಲಾಗೆ ನುಹುರವಿಗೆನ್
kennu korevigen wadagen rasulullah sallallahu alaihi wasallam dannawani ya rasulullah tahhirni allah ge rasul atiman tahir koddevas rasulullah sallallahu alaihi wasallam muuna burale devana var timmana var am hadis ful kore a majnun nanta kale moyavegen heti ulani allah akbar maiz aslami radiyallahu anhu vidalwani nuna ki allah ge rasulay moye faka nune mihiri bosa karabe faka nune mastu faka nune mihiri timanne zinege nuba amalu kore vije timanne tohir koddevas rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahabin amur kurabba maiz radiyallahu anhu rajam kurabwani ei tauhid ge ahulwerin faafa kurima waagoi emi unakan allah ge hadrata rujuanuwe tawbanuwe ketennuwe ebami huna awahan allah ge hadratan rujuwe faafa fohumattaka dannawa du'a ko nuhadai ketennuwe ehmi makirte qur'an ge allah subhanahu wa ta'ala mu'minun faafa kura mu'minun ge wahga dhikru kurabba wahi kurabba fawani ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ebamina nubamal kurawunima faahish kandatakan aragana unima zakarullah allah handumave mi kurawuni faafeke nubakamake fastaghfirullah bidhunubihim adi faafa fusawun edi du'a ko dannawani ei mu'minun faafa kurum waagotaki tauhid ga holwerna faafa kurawunima egen rujuave ekamaku tauhid rangalu num vejjiya faafa kuramundani riba kamundani zine kuramundani mihunge muda fera mundani khiyanateri wamundani wakkan kuramundani ei evves kamennun ena kari bay mihun buna feburi hajja gossa waraginan hajjadde waraginan lari vis libe mi hedundo velash hajju kurima hajju ge alukan adawima mammage banun vihedu heke pada nuni dae fon hedume rit ko dovela fadan emihige faafa allah fussawa ehem bima hedun dovela shimi evves halagga tima kuri faafa ge bodukan hitan ara ilahi haybawantakama ilaga azabu hitan aragen birakun non hajjadiyeki evves halagga tawbawmage niyakunno niyatakunno mustaqbal ga hajju nimma fas anikka faafa kuran azum koggen ekamu tauhid ge ahulu werin faafa koffina mai kaman hitamako ekam mustaqbal ga devan far nukuruman azumuko den allah ge hadrata faafa fussawan edi dannawani mihunge haggu takan aragane fimu e haggu ambura raddu koffa emihunge kiba maafan edifa ei tauhid ge ahlu werinnaki ehem bima rasulullah sallallahu alaihi wasallam angawa debba daskod debba fa usul ge matin imamun ei hagigatu ga tauhidaki egotun algon mena la ilaha illallah mi kalima dulkurin kiyalagen nufudena adikiye rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sunnata eggota allah subhanahu wa taala amur kurba fa wagotan iman bima ege faadaya manfaya warabbodu egotaki allah subhanahu wa taala angwa fa wagoy walladhina amanu ashaddu hubban lillah iman bimi unge hituga emme izzatir farataki emme matiyori farataki emme lobi farataki allah subhanahu wa taala ehem bima mu'minun beenum wana kikura haqiqi mu'minun beenum wana allah subhanahu wa taala ge lobi hoda evve salegga alugonu men lobiwa farat eddeke lobiwa kamge eulanu ko ekama da'wa ko hitan eriya gotakan ulumakun loibaka nufude egotaki alugonu men komme mihe kos beenum ve adam ge daringa tobiyatu gohuri kamemi tima lobiwa miha emiha ves baddalu ko das ko taaruf ve emiha ge support ay emiha ge lobi ve soda ehem bima miule mashhur kuliwar kulunteri nuwata nuba fahish amal tan hinga mihun ehen names duniye ga waram mashhur bayen ei eba mihun ge photo ves gaga takkogge gedoru ves egota badalu koggen muli hayan egota badalu koggen mihun kura hurihanu bakam ves egota kurani adi efada mihun na badalu kurumattaka e mihako olumakum ves min divhe rajyage misalakan airport hanga balalama Amitabh Bachchan wadagne do kintovi ena adi ena wadaganawani nun to ena ebori shahada vis kiya mi iman kam gahulu weringe halenno Amitabh Bachchan shahadakki ena shahadakki mena mu'minaka vito ena islam kan algor men qabul kuranto no ta allah ga hadartu ga ei mu'minaka wanato ekamaku em najis kafaraku min dihrajge airport angere sulude fuluwe
ekivegento ei hituga ilahi lobi maduvima tedu hitun la ilaha illallah kifane tima ege sharutu tan univima ehemi malugonu menge lobueti akhunna ukhtun jehene timamenge iman kan muraja'a kurun iman kan taza kurun la ilaha illallah tawhid ga matiga de mihureve to bala ege haqiqa das kurun allah ge rasulaya ekalege faanu ge sahabin iman bi gotan imama fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw allah ge rasulaya ekalege faanu ge sahabin iman bi gotan fahun annamihun iman vejjiya den ei mu'minun kam gawani den ei hidayat kam gawani එහෙම බීම අල්ලාහ්ගේ ලොෙබ්බා ඒ ඉලාහුගේ හදරතුගා තිමාගේ මකාමේ බහට්ටම් බේනුම් වාන කොම්මේ මුමිනකුස් කිහිනෙත්තු හදානි අලගොන්න මෙන් එක්ගොතකස් අලගොන්න මෙන්ගේ බුද්ධියා ෆිකුරා නුවත zamaanu ගහුන්න ෆෙෂන්තකා එච්චි ඉඛතියාර කොක් ගණන් එකමෙන් නුවාන අලගොන්න මෙන්ගේ ගෝති ගෙදොර එගොත දෙක්කියකස් නුවාන නුවත අලගොන්න මෙන්ගේ දවවා හෙන් උෆලියකස් නුවාන හැම එකනි අල්ලාහ්ගේ ලෝබි ලිබේන ගොයි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා රසූලුල්ලාහ් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගේ දූෆලුන් ඉලාන් කුරබ්බා අංගවනි قل اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کلیک فانو وداڑ واش ان کنتم تحبون اللہ تیبامیہم اللہ دکے لوبی وانم کی کراش فاتبعونی تیوان رسولہ کیمن واش رسولہ کیمن گڑناش ایکی وجیہ اللہ دکے لوبی وانیا رسولہ کیمن گڑناش یحببکم اللہ ایک نتیجہ ہے کہ اللہ تیبامیہم دکے لوبی وڑی گڑنوان adi ege itura wa yaghfir lakum dhunubakum Allah subhanahu wa ta'ala tibamge faafa fuswa devwan tibamihum kuffafan tahir qad devwan ehmima rasulullah sallallahu alaihi wasallam ekalege faanu genestevi emmeha kantattaka kiyaman gane tabawe ekalege faanu ulubbi gotan ulem asum kuran jehene egotan niye gannan jehene ekalege faanu tabaw mattaka mase kuran jehene erun Allah subhanahu wa ta'ala ge lobi libeni Allah subhanahu wa ta'ala rasul bekalna nabi bekalun fonum vevi kiye algon men ebe fulunge namuga madah kiyagen rawaru kiya kannun Allah subhanahu wa ta'ala kalange rasul bekalun fonum vi mi tawhid ge kalima mati veri kurma Allah ge idna fulan ebe fulun gennevi magat tabawu mattaka wama arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idnillah Allah subhanahu wa ta'ala ves rasul bekalaku nabi bekalaku nufanu wa ebamihunge hawa nafsa emihunge izzata ihtirama emihun olen beenum wa ha gote du koffa hamay kani Allah ge idna fula ekko rasula gennevi gote tabaw mattaka menuvi rasul bekalunna kiyaman gatu mattaka Allah mi rasul bekalun fonuvi ebe fulum wadagen kalimatu tawhid daggowala ebe fulum riyati haya pule dakkawa Allah russawa go bayan koffa diyama algondu men eya tabanuwe eya kiyaman nogane shahada kima ebe fulum wadagen ni maqsad hasilen nowe ebima rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge misalu de malaika bekalun jassawani rasulullah sallallahu alaihi wasallam erre nidi kuraba fonnaniko de malaika bekalun wadagen rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge misalu jassawan ko bato ekalege faanunge misalaki ekalege faanunge misalaki sayyidak raskalak ma matiyari faratak da'wat tayyar kurwani jafate efahuga mihaku fonuwani e jafatak e da'wata mistakunna gomattaka emiha wadagen mi gowani e mistakunne raskefanunge da'wata hingashe raskefanunge jafatan hingashe emiha ge fahatun hingajje miha kinetto wani e da'wata wade e jafatan hadiru e tanun kaane adi e da'wat dendiya miha ya inkar kuri miha nuwata ebbas ve ehennamas emiha ge fahatun nudamiha kihinetto wani ene jaafataka nuwadeve ene dawataka nukevene demi misalu tafsir kurawwa ane malaika bekalaku idalwani e rasgefanaki Allah subhanahu wa ta'ala e kalaga tayyar kurawwa fa jaafataki mu'minuna tayyar kurawwa fa suwaruge e suwaruge wanumattaka etan hadiru mattaka etan hasil kurumattaka dawat dem fonu vevi
befulaki Muhammad sallallahu alaihi wasallam ekalege faanu fahappulun hingafi miyako ekalege faanu tabawejje miha dakhala al janna emiha suwaruge wadijje ekalege faanu tabanu wejje miyako ekalege faanu fahatun fahappulun nu hingafi miyako etaka nuwannane ehmi ma rasulullah sallallahu hadis ful qurawani kullu ummati yadkhuluna al janna timan kalege faanu ge ummatuge emmem bessuwaruge wannane illa man aba suwaruge wanuman inkar koffe miha fiyawa Allahu akbar sahabinan haran kalli wadagne kihinet to me ummatuge emmen suwaruge wadeven ovva evves miha ko suwaruge wanuman inkar qur'an e befulun dennevi man ya ba ya rasulullah kaag to e inkar qur'an tiwaru kamaka hadis fulu koravi man ata'ani dakhala al janna wa man asani faqad aba timan rasula kiyaman gadje miha suwaruge wadicce timan rasula kiyaman nugadje miha suwaruge wanum inkar kuffi embima tauhid furihama makimi Allah rasula baawale hurihachakan imam rasulullah sallallahu alaihi wasallam genas devvi gotuge matiga ekalege faana tabavegen hurun adi ekalege faana tabavu muga alugonu men warab boda badanchi he waram muhimmo nuktaye dannawalana ei rasulullah sallallahu alaihi wasallam tabawu mattaka algonu men adi fugala fa nukutakas nuni dawwa kuriyakas ekamen nuwan egotaki rasulullah sallallahu alaihi wasallam iman wuma nuwata tabawu man ekalege faana irshad devwa angwa fa oti kihine ekalege faanunge ashabu bekalum iman vi gota tabawi gota ehmi ma rasulullah sallallahu alaihi wasallam ekalege faanu ga ashabu bekalun etibbevi gotat tibegen nuni emi ebefulun namuna ek balagen nuni salamaten nuwan rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis fulu qurawani wasataftariq ummati ila 73 firqa timan kalege faanu ge umme hadiya timbe babawegen dane kulluha fin nar illa wahida e huriha mi unnaki suriha jamaat takaki group takaki ನರಕವಂತ ವೆರಿನ್ನೆ ಇಲ್ಲ ವಾಹಿದ ಎಮ್ಮೆ ಬಯಕು ಫಿಯವ ಸಾಬೇಕಲು ದನ್ನೋನಿ ಮನ್ಹುಂ ಯಾ ರಸೂಲಲ್ಲಾಹ್ ಕುಂ ಬಯತೋ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಗ ರಸೂಲಾತಿ ಎಮ್ಮೆ ಬಯಕಿ ಸಲಾಮ್ ಅವನ್ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಹದೀಸ್ ಫುಲ್ ಕುರವನಿ ಮಾ ಅನಾ ಅಲೈಹಿ ಅಲ್ಯೌಮ ವ ಅಸ್ಹಾಬಿ ತಿಮನ್ ರಸೂಲಾಗೆ ಅಸ್ಹಾಬ್ ಬೇಕಲು ಮಿಯದು ಮಿತಿಬ್ಬೆ ಗೊತ್ತಿಬೇನೆ ಮಿ ಹುನ್ನೆ ಎಹಂಬೀಮಾ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಗ ರಸೂಲಾಯ ekalege faanu ga ashabu bekalum tibi gota tib mattaka ki hinetto hadani Allah subhanahu wa ta'ala ga amru fuluga wafadak algonu menge kuriga iman kamuga kuriyara gosfawa sahabinna rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairul qurun kamuga hekibas devwa tazkiya devwa ba tabi bekaluna tabi'inna eg faun atabul atba befulunge usul at-tabaweki e usul ge matiga e befulunge tereng sabitu etibbevi sahabinge ihsan tarikam ge matiga tibbevi man aimmanna ilmu werinna muhaddisunna taqwa weri rangalu maguga tibi mi honat tabaveki khawarijunna mu'tazilinna shi'inna murji'inna qadarinna mihengos ummatuga babawegen islami tauhida islami aqida rasula ya sahabin tibbevi aqida ya usul takum beg ekkibave ege nukumegen wa jamaat takum ekkibaveki ege terega wegen no adi migotuga matiga algonu men demiti beweni algonu men komme miha ko amille mujtahida kavegen ijtihad koggen nuni timaye fenna gotaka ekan gabulu koggen to no ege wes bar rangalu hallu taka usul tan ilmu werin bayan kodevwa fakirte qur'anuge aliga Allah subhanahu wa ta'ala wahi kurawani ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum e iman vi mistakunne tiaba mihun Allah kiya mangannashe Allah ga rasula kiya mangannashe adi tiaba mihun ge teremwa amru werinna kiya manwashe ilmu werinna kiya manwashe amru werinna ki ilmu werin haqqu ga sabitu etibwa ilmu werin tauhid ge kalima fullawa ilmu werin sunnatu ge kalima sunnat dirwa ilmu werin bidwa weri jamaat taka ekkibawe
sahabinna tabiinna tabit tabiin gel tere muhaddisunna mufassirunna fiqh warin gennawa fawa usula aqida ya manhaj tabawa egotuga tibe ilmu werinna tabawash den ilmu weringe fatun annana haqqan amur kura adul insaf weri verin ves eves allah ge hadratu ge waram mabbay qawmuge maslahatasha ummatuge maslahata teduweri kamaaykuga insaf weri kamaaykuga amilla hawa nafsun ekkibawegen tibe amur kura qawmuge verinna kiyamam wanjehen erun salam evani erun sida maguga hureveni komme mihako amille tima hitan eri gotaka qur'ana sunnatan ulenge nuniye da'wa kogen salamate nuwana ehem wima miyadu islami ummatuge nikameti wegen mida emme bodu sababa kiwes ei komme mihako qur'ana sunnate kiyagen da'wa qur'ani ekamaku sahabin nuwata tabi'in nuwata tabi'at tabi'innaki nuwata algon menna hame mi din genew mattaka ijtihad qurba be fulonge muli umru heda korevvi man ilmu werinna imamunna ikhlas terinna ki evves mihonenno ehem bima waragina fennan ahlul hadis ahlul quran ahlus sunnah min namun nankiya mihun ehen namois sahabinge huriha kamer raddu tabi bekalun raddu imamunna badu basbuna mihun haqquga sabitu tibbawa ilmu weringe fatwa tane dorennu bada raddu qura mihun algon menge ummatattaka ummatuge ilmu werin ei ilmu weri ekkaman hekidi tazkiya difati bi ilmu werin e be folunge fatwa taka echissa evves tane doren nubala tima hitan eri gotakan basbuna miho adi mige iturak hitamaage maccan hitama iturom midani algon menge mi fahuge miharugaves mi emmeha bodati fitunataka kafar kuruma biduweri kuruma tala faluma le horuma mihunge mudala le halal kurumuge bodati fitunatan algon menge islami way qawm toga misra suriya ya al jazira ya mihingos etat tanigga hinga mihuriya hitamatan ummatan libi nikameti wamun dairo algon menge terega ves mi baba untaka achi fetore mundaka ava mundaka mige kurita fala mundaka komme miya ko anekaku kafar qurani komme miya ko anekaku bidwa veri qurani komme miya ko anekaku taifatul mansura ge tere nereni komme miya ko anekaku firqatul najiya ge tere nereni komme miya ko anekaku bidwa veringe terallani narka ge teralla nimmani ehem bejji algon menge teren salam nuwan ekakus egotan hukum ko egotan nuba fatwa ta kanu tashaz fatwa ta nadir fatwa ta de mihunna e tabavegen tibe mihun ei hama ekani hagguga tibe mihun kamuga waanama mi ummatun mi fahuzamanuga swarge wannani waram madubay allah ga rasula hekidevva fawa nuwata sahabin hekidevva fawa nuwata tabi be kalunna egotan haqquga sabitu tibwa ilmu wari hekidevva fawa nuwata ebe fulunge usul takat tabawegen tibe huriha ilmu warin ves miharu mi hun kafar ko biduwa verikom ukala algon menge terega mige kuri sunnata tauhid nufeturi yangiruga hus ahun ebbade bafami eka konek de lobi wami ekam ko miharu di berfurun sunna fenna ottas nega konkala mi hekkame ena angambunam waanekame ena ekuga higgam waanekame ena emmage ga horejjiya e magufuredi dana ena etterimadin kafiyemun ena biduwa veri ekka vedana ena ekuga miskitan arafiyemun emihega duwa singadan mi waran nazuk birueri fattare ehem bima algon men kiyawa kudinna algon men warabboda balenche hena ilmu weringe fatwa taka ebe fulunna masala raddu kogin ebe fulunge hodun taka ebe fulun vidalwa gotakkan takkureveto adi algon menge tereng amille din hodagen sunnatan ule masekke kura kudin warabboda balenche hena ilmu weringe fatwa taka eggota bodati ilmu wering vidalwa gotan nuwata ebe fulunge irshada eggota dinan uleveto nuwata emme kudawegen algon menge terega a fitunen ufedijjiya ega kafar kama biduweri kama hagga batila olijjiya ekan bodeti ilmu werin nar raddukun ebe fulunge fatwa hoda wa idha ja'ahum min al amri Allah subhanahu wa ta'ala wahi kurwa fawani wa idha ja'ahum amrun min al amni aw al khawfi adha'u bih mi tauhida sunnatuga balikashimihun nuwata munafiqun nuwata tanuga fasada kura mihunge halu eba mihunge gatan aman kamuge nuwata evves kahala masale biruweri kamen aman kamaka gule kamen nuwata tauhid ge masale sunnat ge masale em mi nenge kahala boddi fitunata
ama ibami ada'u bi ekam faturad wagutun e fatwa dinimma wagutun emmenge terega nuba khabarta faturala ege hagge batile wakken nuwaguta walaw raddu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum ibami hun ekan rasula gariha nuwata emihunge terem wa bodati ilmu weringe gata raddu koffinama ekamuge hallu libene ehmbima bay salafu salihunge tereng nuwata salafunge ilmu werin vidalu wani ummatuge terega wa mi kudi kudi ilmu werin mi kudi kudi ilmu werin fatwa dinun hutta da finman ummatun khilaf netidane ehmbima algondu men naki maslahata masek kurami algondu men tauhida sunnatuge tibe nama war rakka terivegen du rakka teri koggen hitan eriha echen nubune akhlaqa ekiga iman kama ekiga algondu men ulen jeheni ehennon nama allah subhanahu wa ta'ala ge macca ilmen nati nubaba hebbune vigen halak wegen gadan allah subhanahu wa ta'ala warabboda nahi kurabba fawa kamen ei ehembima allah subhanahu wa ta'ala ge tauhida ekalange rasula sallallahu alaihi wasallam ge sunnatu ga sabitu hurumaki kirte qur'ana rasulullah sallallahu alaihi wasallam geneste vi huriha baspulaka amal kurve huriha gotek sahabinna tabiinna tabi'inna adves ummatuge ilmu werin dasko devva bune devva gotuge matin algon men e hoda daskoggen eyan amal kuramun gendiyu erun algon men naki hagigatuga iman bagen tibi hagigatuga sunnatan amal kura taqwa vel salih baykawani erun algon men rasulullah sallallahu alaihi wasallam ekale gafanuge sahabinna ekale gafana tabawagen tibi mihunna ekiga suwaruge wanta verin kamuga wani allah subhanahu wa ta'ala ifada mu'minunna suwarugege ufaber khabar devwa wa'du kurabba fani innal ladhina amanu wa 'amilus salihat lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu anhu dhalika liman khashiya rabbak hama kashorun iman ve he amal kurimi hunna allah subhanahu wa ta'ala ebami hun bagicha takavadwane suwarge ge ni'man ebami hun devwane etanuga abadan emi hun demiti bene ebami hun machan allah ge loebba russavum bawale vigembe ei hagigatuga kamyabaki ei allah birwati wa mi hun allah subhanahu wa ta'ala devwa ecche allah subhanahu wa ta'ala alugandati huriha akhunna tedumagu dakkawa hidayat dakkawa ekalaange tawhidge matiga demi hurumuge ekalaange tawhidge matiga diri hurumuge ekalaange tawhidge matiga marwagen diumuge tawfiq devwash allah subhanahu wa ta'ala algon men emmenna mi tawhidge matiga sunnata eggota kirti rasulaya ekalege faanuge arihuga tabawe tibbe sahabinna ebe fulunge ihsan tabawe tibi tabi be kalunna umman himaye kurawwa mattaka mase kurawwa teduwe ilmu werinna ekuga swarge jamaa kurawwash allah subhanahu wa ta'ala algun emmen gafafu sawash subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik جزا الله الشيخ عنا وعن المسلمين خير الجزاء جزاكم الله ade wara furihamako buddhige ahul werinna adi moyan bayan ko devwafi haqiqi buddhi werinnaki ulil nuhaki ulil absaraki ulil albabaki qobakam bayan ko devwafi allah taala efada mihunge tereng algor men lavash bayako mihun algor men naki sufahain kamuga lumattaka masay kuri kamuga wes allah taala إلهك دين التباوى ميهن نكي أولي النهى أولي الألباب أولي الأبصار كترين لفواني كما مدو شك بسنين الله تعالى إبا ميهن نكسفة بوافني ألون ما ديقوا آكي دكا كنتين إهنما بس كودا كودا يتش بندانا ورد ديقوا اسفج الله تعالى كيرت قرآن کے دیوانا سورة کے ورا کری کولوگا بیان کروا آیت ہوگا وحی کروا وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون إبامي هن حقيقتك إيمان حقوقهم واغتك ميستكم إيمان واهن إيمان واشي بنبي جنما إبامي هم بني تمنى من مويان هينو جهمي هم إيمان واهن إيمان وانه معنی کی
Allahu Taala ge ekkawantakan qabul koggen Muhammad sallallahu alaihi wasallam ge sunnata tabawegen ule mihun ule tam feni eguta tabawashe eba mihun bunevi jinama eba mihun bune mitiba ule moyan ule fadan timanna men ule nehi Allah Taala wa'du kurwa bayan kurum wahi kurwani ala innahum humus sufaha ei haqiqatuga buddinu je henu je mihunnaki manike Allah inge gotan iman nuwa mihunne Muhammad sallallahu alaihi wasallam sunnata taba nuwa mihunne ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun abamihun ekan negeniye negenya ifada waqata dakkan ade mitanuga jaluge wahakaya Yusuf alayhi salam ge wahakaya iman kama huri gulunto ge wahaka wes dekevijje Yusuf alayhi salam vidalwani rabbi ahabbu sijunu ilay timan kade fana jalu abamihu egwa kantaka vore lobetikam boduwegem be hennamas insana ki jal lobi qur'ane mi hennu ehmema shehuge duaga afadan alugonda aditi emmeha bekalum wes e aniya verikamun salame kurbash ekamuge asaruta ki algun men tere bay befun tajriba kurba fawani asaruta ken ane ba befun ekam gasaren adine ehnamas mi tajriba huriha bekalum wes salame koddemunge Allah taala hadratuga dua kula haluga adi algun men naki buddhi veri hagu gotuga sabitu egen tibi bay ekamuga levvun edi adi heobas adwaha heobahan amal kura ba ekamuga levvun edi Allah taala hadratuga dua kuran Allah taala wahi kurabani inna ma'al usri yusra hama kashawarun undagula fahuga fasekan onnani Allah subhanahu wa taala adi miyovre fase doestaken algon men undagula fahu dakkawashi nimmalu kurin dannawalam beenum wahaken ebay mifada ihtifal taka marhaba kiya kamattaka Allah taala te befunnan heo jaza devwashi ege iturum mikan demigen diumattaka tafatu goggotun ehi taka algon men miwani beenum efa wima mikamuga wes baavere devumma dannawa devana kamaki nimmala fa nikutumu terega te befulun anghem befulun iskon nikutuma wagu devumma dannawan majlis kafaran miha hisabu nimmalni warang awas fursate terega inshallah adi mifada ehen احتفال تبيب مندانه سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم